Lang lo. Hoilai chu tui kithe, ya ve ta he lo, hoilai na. Lang, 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 he, lang, ka thia ngai ta, to lai ho. Dana chun lai phei chu. Ba chang le le khut da le chu. Sian dal bu lo a ke mo le ki wa ba. Ba cha phunga chun sung tang tui chun. Nuna pala. Kile. Kile, kile. Mau marinate, mau mana putih marinate. Yang tak. Direct a, a in neinu toh, na kimuto uva, nangho na kipuito diu ti pa chu avel a. Sei sa. Na ka sei pia. Bukan ami alo ni operator pa ta duty ni. Ha? Chau ta ka kisu. Doctor miching miching te normal in hinla. Tahsa sunga natna, hoina, kona, kana, kana, andu a pan ke, Jesu thisan in kan sel go te. Tahsa sunga natna ho jouse dam. Na loupina toh dam na pe na mancha Jesu. Amen. Pathen in nathoh lou ji. Taona kiman ding le ngamana gulpi, tui la, mi gulpi sampi um, tui nei te um na. Tina sanga ala ya taona kiman e ma chai lo te. Taona le lo. Na ho chi na na mo, ko na na ho chi na mi pakhat ta na mo, mo chi di. Na le, Pathen panga bol. Ta ko na het. Ne ke ko na ne ni ta ta ni. Ei, kaman um dita. Na mask ko na. Ina pa na na. Sel, nan un lo mo. Ha? Pathen vahchoina. So, lama ka bol le te ko. Pakai chu ka lung le. Yen le kisi mo. Sa te oi. Ento chun Jesu thisan in. Tahsa na mai chan. Hau le tahsa puma ta le ta le man sa. Na ko na han. Ha chu ko ka Jesu. Sin ka so na, na sam lo kin che sing sing te. Kam bo Jesu na. Sa te ho. Kiang na na. Chomcha taona na chai. Taona chu na. Chi te te. Tao ta mai a, tao ta. Tao ta mai a, tao na mo tao na. गलत है, होगा, सच है, गलत है। In the name of Jesus. Jesu thisan in, hallelujah. Na loupina toh na. Adik. Chi hi na, full in ni bol nan che na, hong pai. He the ya. Na, nong la ki kap kha lo ya na. Hong pai, hong pai, ni bol. Tuin mipi lang kap mo tin, taona jong chu chi jing nalai, chi jong le, tong kipat nam phat lang kap tau ti. Thingboi Touthang, ma ko Thingboi Touthang. Counseling tunia, counseling a chate nau jong mi 200 lang, ama tam insunga kipeh chet thei uvin, mi 200 tuni nikho dinga tahsa lhagao a, Pathen thu a kihetchetna nei thei dinga chate ho tunia, counseling a hung jao ho jouse dinga, huhhingna kipana anei soh kei thei diuva hi, tuna taona ina kop diu hi tin, abana Lamneiching Sadar Zote, hilai muna hi khatvei nilhah chung kipui ahin, lai pa ve jouse chu ina mu diu ahin, nursing nu chu na, hiche nu chu Pathen lungset jal in damna anei ta, tuni hilai muna counseling a ajaovin, hijeh a chu anun damna jal a kipana maicham dangka 500 in ahin sem e. Jopha le chu, kipa thu ina sei diu hin tin, nu ho hoi in achate ni counseling a ajao hon a huhhingna kisan ni hon na dinga maicham 100 chu ahin sem in, aban le Pastor Samuel Paungam ati ham Guwahati, Khopi lama, Guwahati a pat a hung gun thei jeh a kipana le akinungle kitna dinga damsel a gun thei dinga ngaichatna maicham dangka 100 insung mite a kona hung lut in. Chukit le Seiminhao class 12 exam damsel a jo theina dinga insung mite a kona dangka 100 maicham hung lut kit in. Aban le Pa Seiminthang Touthang Vajing, kidney fail. Tuni dialysis kibol ding kahin, GMFDI muna taokhom hon nei taopeh leu chun kadam ding katahsan e, tuni taona maicham ahin sem e aman jong. Abanin, Pi Phalhing Haokip, damlou taona ngaichat, dangka 100 in ahung kisem kit in, abanin, Bangladesh janhi a peace talk aneina diuva, ina taonau chu Pathen jal in, khat akihou chai thei tauvin, extend kum khat na dingin akibolpeh uvin, hijeh a chu itaonau kipana jal a dangka 500 maicham hung kisem e. Hichu tunia dinga maicham hung kisem ho, ihet soh kei nau chu na, damlou a, alhangpi a mina chu sei thei lou dia, damna ding ngai chu hoi jaopi diu, Class 12 exam ho, exam bol ho dinga itaopi ding u. Janhi a Bangladesh a ina taonau Pathen in asan jeh a kipana maicham, ichanu ho, damlou ho, damna kipana maicham chu ho cheng chu. Ibonchauva kipa thu ina sei ding u. Eima chang cheh jong Pakai angsunga kilhan thengna inei ding u. Achuban le tuna counseling hi lolhing ta, evangelist pu ahin, chukit le atohkhompi ho ahin, ichate ho jouse uvin tunia lolhing ta hiche counseling hi chai ahi theina dinga jong taona ikop diu. Iboncha kei ve iva hin ithei don cheh igeldoh na jong na tao utin. Tao chaina chu Pastor Thangneo in maicham ho jouse lhana toh tunia itaonau pa chu chaina mi het thei dinga ibol hinte, na tao soh kei taute. Kanam tute tuni Sunday a panpina. Koi dinga hung kon e pu in. Van leiset sempa nanga kona panpina kamu ho. Ani sim kan sim sim uvin. Tuni phat in jong Bangladesh a um kasopi hoa konin. Amaho hin amaicham an loi uvin, kasopinu, alhagao nangma, nalhacha teni kona huhhingna chan ho, damna chan ho, anun kipa maicham an semin, chule Pakai, damna ngaiya, nanga kona, damna kachan ding ahi ti tahsanna a, namin jal a, lolhinna ding, damna ding, kipana ding, kadonsa ho le kadonbena ding uva, maicham kiloidoh jouse hi, Jesu min in nakhut a kahin lhan uve. Tuni chan neipui bang uvin, nalhagao bang o a, Pakai, tuni sun phat a jong, nangma in neipui kit uva, lolhing sela, kakikhop nau hi, kataokhom nau hi, keiho deidan hilouvin nangma deilam a Pakai, neisem kong thei a, meikhu hi Pathen, Abraham in Noah ten nahenga Pakai, maicham, taona nanei jiuvin, ataona nang gimnam te nasan bangin, tusun a hilai muna taokhom ding nam mipite jouse jong, kathum kataona ding ho jouse hi, Pakai nangin phatthei neiboh uva, neimangcha soh kei uva, lhagao a tao ji, lunggil a tao ji, neihil soh kei diuvin, kei chunga chu huhhinga, hingjing Jesu namin in nakhut a kahung kilhan uve. Amen. Kipa ume, taona ngaiten, taona ngaichat ho, kipana maicham ho, Pathen henga namang jou tauvin, tuni naban chalu tin. Na Bible chang eisimpi diu, Henu Nemtin, Muhimtin, Henu Nemtin lou le Nu Vahkhonei, amateni Bible chang hin sim hon le. Kipa umin te, abana la eisahpi diuvin, Henu nu le pa. Amateni jong kiginsa nom dingin kahin hetsah e. Tun Bible chang sim ding teni nakou te. Nu Nemtin le Henu Vahkhonei. Insung mite ho jouse kalanga salam kahin pe uve. Pakai aphat. Phat jouse. Hallelujah. Pakai loupina dinga thumdoh ni chu. Matthew bung 5, chang 13 apat 16. Athupi, thi le meivah. Chang 1, chang 13. Nangho leiset thi nahiuve. Ahin thi khu tangsa naman hile, ipi a ki-elsah ding ham? Chukit le apenna um tapon tin, paidoh le mihemte khut pha ding bou ahitai. Chang 14. Nangho vannoi vah nahiuve. Lhanggum a khopi chu akisel thei poi. 15. Min meivah a vah in lo akhukhum ngai poi. Atunna chunga akoi in, chuteng insunga um chengse chu asalvah bouvin ahi. Chang 16. Hiche bang chun navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng amahon nachonsetnau chu muthei intin, vana um napa chu avahchoi jing u ahi. Athu Pathen in bonchauva ding phatthei boh peh tahen. Hallelujah. Amen. Amasapen a, tabang phat pha, phat bai, phat nal tamtah hin pe u Pau Pathen, thangvahna kahin pe masa ahi. Kakiphat lam, Bible sima khat veve kahon, kakiphat lam lheh jin, ahivangin, phat sa a kisim ahi pon, khat khat kisim lou ma ko hi kati kit in. Pathen thu mama kakiphat lam vang, Pathen thu mama kisim kisei ahi jeh chu kakiphat lam kit ji poi, hijeh a chu kahung dingdoh ahi e. Pathen thu hi agil in adih deh a. Ka Bible lungchim kasim lah lah hi, tu chung hi, tua kasim ding hi hah kasah pen ahi. Pathen thu hi agil in, athu in ahile, ahi bang tah ahi, lungkhah lou ding akisim doh chu. Phatah tah na ngai in la. Kahin sim ding. Pathen loupina dinga kahin sim ding. Johan bung 1, chang 1 na pat na, chang 18 chan, thupi, thu chu tahsa ahung soh tai, chang 1. Atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi, chang 2. Hichu atil a Pathen toh um ahi, chang 3. Ama vanga thu jouse um ahi. Um jouse hi ama um, ama louva um khat cha jong aum pon ahi. Chang 4, ama chu hinna aum in, hinna chu mihem vah ahi. Chang 5, chuin kho a chun muthim lah ahin sal in, ahin muthim in, ana hepon. Chang 6, Pathen a kona hung kisol mi khat ahung in, ama chu amin Johan ahi. Chang 7, ama vanga mi jousen atahsan theina dinga, vah thudol chu hettohsah dinga, hettohsah ama chu hung ahi. Chang 8, ama chu vah chu ahipon, vah thudol joh chu hettohsah dinga hung joh ahibouve. Chang 9, vannoiya hunga mitin hung salvah chu vah tahbeh ahi. Chang 10, chuin ama chu vannoiya ahung um in, chule vannoi hi ama sem ahi, ahin vannoi in ana hepoi. Chang 11, ama, amate henga hunga, ahin amaten ana sang pouve. Chang 12, ahivangin ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingun thu apetai. Chang 13, hite chu thisan le tahsa phel lunglam le mihem lunglam a kona peng hilouvin, Pathen hin ahibouve. Chang 14, chuin thu chu tahsa phel ahung soh in, ilah uva ahung chengin, eihon aloupina Pa a kona chapa chang khat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Chang 15, Johan in ama thudol chu ahettohsah le, kanunga hunga chu keima sangin amasa jo tai. Ama keima masang peh a sanga um ding sa ahi tin asam le. Chang 16, ajeh chu ama aletsehna kona chu eiho lungset chunga lungset chang ihi tauve. Chang 17, ajeh iham itile, dan thu chu Mosi peh ahin, lungset le thutah chu Christa vanga hung umdoh ahi. Chang 18, koiman amatih chanin Pathen amu khapoi. Pa oma beh ding Pathen chapa chang khat chun aphondoh ahitai. Johan bung 1 chang 1 na pat na chang 11 chan. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Athemna lom lom e, nu ga nei chu. Bible competition a jao le first ala tete ding. Tunia Bible sim ho la dinga chu aman first ala tai. Tunia aman first ala. Hari tiam ti jila ha bolong di bol ti lo. Nang first na ko khel mi, nang ko khel pan tai e. Kipa umin Pathen thu a hi kan dia gut chu na um lou a chi tu um thei lou hi na. Ka ve ka la a Bible sim pen na chu he lu ba nei a Bible sim ding dan chu a ina ku numei nupi kiti hi to wa, to nge nge a Bible sim ding chu hi thei lou chu. Bu ho nin tin a cha pu ma khun sim in tin, ga la ki ve le mi ngol mi, mi ngol mi sa mai tin. A mu phun phun jeng mai thei chu na. Ka ge lai su le ya na chu thu cha ge ge jeng di chu. Hapta ya khat chu an bol pha na tuni ma kisei le kisei na tan tan ti a chu. Tuna an sei le Pathen loupi dingin. Na je mo lou he le nei sei tha pi min. A kut chu na le Pathen a tahsan na jal le ama jal le ding hon jong Pathen chan bou ve. Amen. Chu hin tin tu hin he ling nu le pan, la ka sa kit hon de he ti je chu. Min la ka sa de na sa thei lou de thei lou hi na. Ka chu ama teni vahchoi la sa dingin i kou ve. A bol thei dan dan hon a bol kit hon de ta. Bible bung 10, chang 17, itobang numei hi sena, yen le susa ngai jong kho jong. Bible bung 10, chang 17. Mun a, akija mo jin a khut kit le. Alo te bo dan ko. La ka ha sa ba mo na le. Se, kin da ba nupa kilungto ta ana. Kei alung sei lou la pau kitha jo pun te kei lung le la. Kisa te ke pan na sa mo na kisa kiti jo pai ki mo. Ai ba ma kilungto ta ana, sa kei sa mo lou a. Pakai angsunga. A o neo cha cha soh hijongle, sei thei bel bul le na adih cha na sei doh hijongle, Pathen loupina dinga hung din bol ji hon seh seh lang hi. Pachatna sangtah ipeh uve. Amani jal in Pathen ithangvah uve. Ya, ipa chu te ding iti lou ding chu o. Ahi chu eiho jal a ding hilou, Pathen mai dia ding ahi. Ipa chu ya ko do in tin. Kipa um lheh jeng e. Tuin taona item khat eilahpi diuvin Pastor Ngamlun ama na kou te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kipa um lheh jeng in. Tunin jong Pathen phatna jal in kimuto kit uvin. Sam 116 na chun thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu pon bangin domsangin katin, Pakai minin tavinge atin. Ngaito le tunia insung mite ho, jan lah dunga chun Mizoram kaga chen, hiche laiya kahung man tapon. Ahivangin WhatsApp a chun kajao e. WhatsApp a chun, nute ho, pate ho, sopite ho, GMFDI mun, WhatsApp a chun, lainat tah tah a thu hung kisei jong aumin, hichu chu ipi ham tile thil dang jeh ahipon, Pastor hon kabol khel hoa kona nalainat u ahi jeh in, hoilai hijongle Kuki society sunga pastor ho jouse thakhel in, kalungna jouse koma ngaidam kahin thumin. Jachatna um jin, pastor lou hi ngal leng pharom ji ding ahi. Tuna hi ipi kisei ding hitam. Insung mite ho tuni jingkah a jong Pathen phattheina ichan nau ho, kipa thusei ding le ingaichat ho Pathen henga thum dinga nahung lhaikhom uva, eima eima insung cheh le eima eima ding cheh a, nam pumpi a dinga hung lhaikhom nahi jeh uvin, nabonchauvin kajanau le kangailutnauvin salam kahin pe kit u ahi. Ajeh chu ajon neocha thumakai tabang kahin seiyin, Bible a hin ana damlou kisutdam thu Pakai Jesu khang a jong, seijuite phat laiyin jong tampi aumin, Pakai Jesu phat laiyin jong thilha gop ho, lhagao boh gop ho akipuidoh, mihem sunga kona lhagao boh kinodoh, lhagao boh a nasuhna ho akisudam tampi aumin. Hiche ho jouse lah a chun Pakai Jesu in ngailut John a aseina a chun bung 14 chang 12 chu veleu chun, keima eitahsan ho, keima eijui ho chu thilbol thei hiche ho hin ajui diu ahi. Kei bol sanga chungnung jo jong abol ding ahi ati. Ahile tuni in ka insung mite ho, 15 a, 12 a chun vekit leu chun, kathupeh hiche ahi, keiman kangailut bang hin, nangho khat le khat kingailu uvin, ati ahi. I insung hi kavet le, kum 100 lhinna Gospel Centenary jong hi i inlhang laitah uva khun akitah in. Ahile, tehse hon guidup kibeloisah ati dan in, i Pathen lou hi guidup kibeloisah toh kilou thim in kamu. Kiphalam um kasan, tunin jong chulai a chairman nun nangma phat hin la masapen in tin, nidang in jong kading jin, ahivang kiphalam um pumpum in ngol thudol jong kaseiyin. Kangol thim jeh chun teng katin, meilhei a kaumin, kakichehsah nana le apang uva chu akhel uvin, Vo Ngamlun sim tabou, eiti le kati, kana seidoh tan. Chuchu thil dang ding jeh a kasei ahipon, insung mite ho, nam ding jeh a kasei ahi. Tuni hin imacha kahipon, Kuki society sunga kaumna denomination chu CRC ho ahi. Ahivangin kahou chu Ibonchauva ihoupau Pathen hi kahou ahi thotho. Hijeh hin i insung uva hin, ilhou uva lhom e kati jongle ihethei pouvin. Hitile, nang tabang mingol khat in ipi pi nasem iti de. Nikhat jong chun, veng sunga mun khat a, khulai lenga, tuchung iboina houva umte, naote in khat a chun kaga chen ahile. Pastor khat hin Reverend ahitan. Pastor maimai jong ahitapon Reverend, Reverend a kona atohna mun a hoi ta ta. Alhou a, alhou a, alhou a, ahoi a, ahoi ta. Ama chun Chinkholam kom hun nache jing dan in nalim kamu ti. Chinkholam koma che kahipon. Ihoupau Pathen henga taova che ji kahi. Kati. Kati ahile. Chulai lai a tao hun kisang. Ahin. Chua te ho khu mi thase ngen. Tuni ama seidan toh bale, kanu kapa te ho mi thase thep khat nahung uvin. Hijongle, thasetna neipoi tivin, nam pumpi ding thalheng a. Ajo chun ihetauvin a, chulai a, chairman mun ahin kona chun, Bangladesh a sopi ho geiya dinga itao u. Manipur lele hilou. Gaseidoh leng koi kioimona thu hilou. Pastor ho thalheng a ngaidam kahin thumna chu. Bible sunga hin, tillai Mosi dan thupeh dungjuiya thempu ho jong chun, dan bu a chu apha ho ana boh lou. Kei Kuki ho kahin, Kuki nam society sunga hin, kapu kapa te ho tin katin, mi masa ho, doi ahou lai uvin, aikam kisem in, hiva chun, jin lam ti diam, margin ho, aikam a chu, jeh a kichan teng le, khosunga koima kilutsah lou, natse ima. Hiva chu aikam khunga chun, uicha, aluchang akha a kikehna kikoi. Hiva chun thil ho ana kichatna dingin, khong makeh, akikoi kana he khan. Thilha na kichat theina dingin Bible a kijeh um kha lou. Hijeh chun Genesis a pat a Revelation chan kavel sim vang ahin, Pakai Jesun jong Mosi dan thubu a chu thilha ho adeldoh lou. Hung potdoh in thu apeh u. Pastor hon kabol ahi. Chuho jeh a chu ngaidam kathum. Tunin nangho sesen pastor ho sangtah in mu diu hin. Kabol khel dan u chu, vannoi chitin namtin het dinga YouTube lah dunga kikoi hi chu. Mi jouse lah hi Christian ho kijoh mang ahi chu. Hichu huhbet ngai ahi. Abol ho khun GNFDI vet mai thei ahi. GNFDI chu leiset kichaina hilou ahi. Sonin kana seitan khat dei masang pen Kuki ho imom behseh uvin. Ihetnau lhasam behseh in. Theihup sunga vaisi tabang bep hui ma kati chu. Kalaina hi, hia chu seidoh lou teitei ding kagon hin phan. Sotpi relay ache tan, ana kin mun khin tan. Kei nung kisuhdoh tapon tin pastor ho kihuhdoh khat tan te kati le. Tu tha chu nahung viral kati ni. Hia chu nakisei lou a le, ka insung mite ho. Tunia chu lai mo ha jong le. Pon ahi min, te son. Uicha gamla a che teng le, sa hap jong hilou, vacha hap jong hilou, amoral luna peng ho khu ui van va hap ati uve. Ipi bol a hi ngai, eiho kijoh joh jeng diu ham. Ipi bol a nalai na ham, ka insung mite, lai na hi min, min athei lou bol hi chu me. Ngaidam ding ahi. Hiva chun, koi tabang khat, pon ahi nasei un, pon ahi uvin. Pakai Jesun Matthew bung 15 chun asei. Keima lungnem tah kahi. Ka namkol don hi lauvin kibul uvin. Kei a kona hin kihil un. Nalung uva olna namu diu ahi ti e. Amen. Hijeh hin inam sung hi lungdon um tah. Reverend pu chun ima helou itiu ahilou. Chuphat na chun Reverend title nanga na college chu Pakai Jesu sem ham kati le adang a idon. Pakai Jesu college a koima kakai lou lai hite tunin. Pakai Jesu college a ikai phat phat e. Ching kisa pou te, khat chai ching hi ve, kei jong ka ching hi nung. Eimi thahat chai hi ve. Khonunga thil hung lhung ding pa iholna uva bou Christian ihi uva hin, leiset chunga kidem tu hin lolhinna nei pou te. Hijeh chun, jan hin kal in lai a dinga hi sakau kan kipu. Ka insung mite lah a dinga nukhah pen ti. Hung tou le ka loi ho. Kila keiho venga nomo khat. Ka gari an tol in, phoron an me me, ka gari lama an khan. Hoi ana che dam len pa tin ka chapa ko sei ku len in, a len pen. Chuphat na chun, taona ma ka che got chu, tulai na hoilai na chen, tam kimu to lou kam na chen nang ka, Delhi ka hung te. Khopi khat na pat na, Manipur khopi a pat na, India khopi a ka jam e, ati, o ka. Pa na che got nong nang ati. GMFDI a, taona manga che ding ka hi. O, che ta, che ta. Tahsan dol dol vang chu mihem. Ka pute ho hi jeh chun, pu, na tahsan in Delhi na lhung ham? Tahsan chu dol ahi le ibola Manipur chu na da to ham? Meitei toh gal ihi nau hi lhaijah che tam, het lou lai ham, na kha lou lai ham? Tua hi lhaijah che ding sei thei am, kati e. Na lung amon thei lou a na lhai lele ding le, ka kom a hung in, ka kom lai tah ka tousah ding. Na lung mong mong le. Tahsan a isei sei nalai. Tahsan thu hilou e, tu chung gal. Nam gal kiti ahi. Tua hi tahsan a sei sei ding ahipoi. Min kho le veng hijat hal hal vang kisuh ta. Chenna louva kho le veng hijat um hitam? Gal le tol kihilam in kichepna hijat inei hitam? Hichong hedoh lou tahsan thu ti nalai. Abang loi in kum hijat Pathen hing kihou ta. Centenary kimang ta. Pakai Jesu hung penna ding kum hoilai a kisei pa nai? Genesis a kisei ta chu. Genesis bung 3 a hung sim leu chun, numeinu khu Pathen in gul koma thu gaosap ma khu, numeinu chilhah le nang chilhah kidou ding ahi ti ta chu. Pakai Jesu chi pen ding kisei khu chu ba hung kipan ta chu. Ahivang Pakai Jesu hung pen phat Joseph chapa ahi ta tha lou ti chu. I Pathen lou dan hi, ka vet vet le, ka kichihsah na hi lou. Ka jon ka sei tan, guidup kibeloi sa. Beloi tonga pa lim khu kilou le, gui jong, beloi gui tabang. Ana jong beloi na tabang. Agai, akal na ding sem ti, nang kal don na jong ga hi le. Alhem. Tunin, min, Kuki ho, narco terrorist ho. I umnau jouse a tuni chan a jong hoilai khat nei ti. News i veuvin, WhatsApp i veuvin. Bullet proof ho hung kitol un hoi veuvin. Akap na ding boipi uvin. Ka pa Pu Tuang in. Miching in, min jal dah ma, thal ala doh phat le. Ipi kap ding um tam tina kiging in, avel kap ding ho avel. Mingol sesen thal chu avel in athal koi a kona ati le. Kuki ten, min thil an tol lut tan ipi abol got tam. Van le leiset sem Pathen chu bel tange ti hilou chu. Tunia hi, imaron, imaron uva. Pastor hon jong. Mo sei sei, mo bol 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 lou de. Ajon i sei ta de. Thil a kichat dinga chu ka pu ka pa te thil ho ho chun. Khong ma ke jang uvin. Thil a mat na dingin, seijui te khang a jong. Pakai Jesu jong. Bible a mi thil a del lou ahi. Thu a pe tho ahi. Ama kona chun hung potdoh in. Lhagao bou ipi na bol ham? Lhagao bou, lhagao kongmo, lhagao nangong, ama kon chun hung doh in. Akou doh tho ahi. Thu a pe, pot in, pot tho ahi. Hiche jouse hi, pastor hon ka bol ta ve. Mi lha mon ta jo le hin jui ge na te. Mi a sama kiling na khat, jo khat le. Bible a su khat, do khat, kilan ke khian, ni mo se. Chi sanga chi bo ngang ngang ding a le. Phate do ma. Hichi hung kisu do khun. Ka ven, ka lai na le, ka pun na le. Hichi va na khe sang chun se sang khe na mi khe na. Mun khat le, le hi. I khomu nai mun khat lele det ding hilouvin. Solchah Paul in, nangma ding phatchomna dingin gel louvin, adang ho jouse dingin jong ati ahi bouvin. Hijeh chun tubanin, ka insung mite ho, lainat hi tapou te. Atheilou in abol ho chu ilainat diu ham, ibol a inung lainat diu ham? Ami khanglou lai a inung nalai. Thengtah kasei. Kei jong kathemmo vangin, mi chu kapha ponan, Reverend kahi ponan, Doctor chu kahi ponan, Bible College a kana um khan. Bible College a hin, Bible a khet ding thu jong kija lou. Ahivangin Bible College a Reverend kai ho chun, Bible a mi kakhet ahi. Sei sei lang kalainat cheh cheh in tin. Tukal Bible a thilha del ding sese in ana ngah uvin lang. Anunga adih e ti ho sese in jong jui lou dingin, ana kigel dingin kahin tem uve. Bible toh GMFDI te kitoh lou. Bible in Pakai Jesun jong ipi asei em itile, khetna a nalhah louna dingin tao jing un ati e. Niseh a jun ningkum August tarik 31 a pat a itao pan le, tuhin phat khat a dingin mi thase natong nom lou ho ihi lou. Akon tho ham ipi atoh sum ham la kahe pon. Bible hethem hon la, Bible a kijih lou kabol doh kit in. Tukal, solchah Paul in Colossia khat themmona ding lung nanei u le, kingaidam, nangma bang bangin gel in lang, Christan nangma nangaidam bangin, nangho khat le khat kingaidam to uvin ati jeh in, hiche chu eiho Bible chang hi intin, min thil abol nan adehna dingin chi bol ding chu eiho Bible a jao lou ahi ti hi. Insung mite ho, hiya kitep nom hi intin, kipa um le jingin, tuni in jong Solchah Paul thu hi kiha sei in, Bible a hin, ajeh chu lekhathot a hin, Solchah Paul lekhathot hi atam pen in. Tilai chun kei hi pastor kahi masanga jong chun, ka gari tolna a mi ahung tam thim popo le, Bible thu ho kana pohdoh jeh a kana sei ji le, mi khat chun, Hegang, Hegang itin, Hegang, lekha them tah khat chu ahin, akum jong kei sanga tah ahin, ahivangin kasopipa in, anite ho khat kichenpi jeh chun Hegang itin. Hegang, Solchah Paul hi Pakai Jesun chu ahilou jeh in tahsan ahi, tahsan thei ahipoi ti le. Ithepnau le hoilang lam ti. Sei ding um talou chu. A Solchah Paul in asei ho jouse la Pathen thu chu ahivanga, Solchah Paul chu seijui ho nung ajui poi ti a ga toldoh peh jong hi thotho chu. Khantouna dang ding kikhol lou, mah thahna dang ding kikhol ding. Tu chunga chun khol kaga chin. Chua pat hin jingkah pung 7 makhai vel in kakipat in Mizoram a chu vel a kache. Jan ni nahon tha ding kati la tahsan lou chu. Kalhun lou la ginchat lou. Ahi chu, chua pat a chu vel a chu nilhah lang an dol chu angaina hilou chu. Ga gel ding a chu. Tua pat a hung a jot a la Aizawl chan jong a jot khop se, lal khop se hin kin, noi langa, Barbie a pat a khu chi be di, tiva chu jan khat. Kalhun le, nahung han lou dam kiti a ti, kilhung ta. I kitahsan lal dan chu kati. Achi pan kisei ta, ahivang kilhung ta, kimuto ta, i tahsan. Kahung lhun kit le kapa in, na gari chu Lhung dinga ka tahsan lou. Kei hung lhung kit ta. Ka tahsan. Tahsan na nei lou te. Tunin jong Bible chang solchah Paul in taona mang khom ding hi jeh uvin, iti ana sei em. Chulai a, hin simsah u hitan, hijongle, hin dia sim kit in katin. Thessalonica thot khat a hin, solchah Paul in, bung 5 chang 16 ma hin, hin sim pan in. Chang 1 chang 2. Kipah thanom jing un, tantih nei louvin, tao jing un, ima jouse thangvah jingin um un, hichu Jesu Christa nangho chunga Pathen lunglam ahi. Lhagao Theng chu sumil hih un, Lhagao thusei doh ho sumil hih un, imalam jousea patep cheh un lang, apha chu tuhtep jing un, Pathen in athutheng phatthei boh peh tahen. I Bible din jong, tantih nei louvin tao ati. Pakai Jesun jong, seijui ho toh chun Gethsemane koma, phon pam a, aga taona chun, ana imu lhu gam tauvin. Pakai Jesun, namai kiphih uvin lang, nalunggel pha uvin lang touvin ati pon. Lhepna a nalhah louna diu, tao jing, ati e. Tuni jong ka insung mite ho, atao ho aboi kahe khapon. Tuni in, hiche laiya che ho hi aboi uve. A insunga kituh mo gam tauve. Pathen henga che a tao kihi. Tuni in ka Bible choi jong hi kei kisim hi naisai lou. Kuki pumpi in i choi diuvin ka gingcha. Ajeh chu eipao mong mong ahi. Ahivangin hiche lai te mon achoi jong khu hiche mama hi achoi. Ka tao teng jongle Pakai Jesu minin ka tao ve. Amen kati ahi. Ahung lou ho jong khun Pakai Jesu minin ka tao ve ati. Ipi bola chu thilha chu isu ahi dem. Chulai hi khat dom in gel u hitin, kum sot tah Christian hi a sochatna thu hithei ding ahi. Ajeh chu Pakai Jesu chu Juda insunga kona hung peng ahi ti chu ajon mute hon ahin sim tan. John bung 1na a chang 11na chun, ama amate henga hung ahin, ama aten ana sang pouve. Ahin ama ana sanga, ama mina tahsan chate chu Pathen chate ahi theina ding thu ape ati e. Pakai Jesu chu Juda insunga hung peng lou Joseph chapa a hung peng vang chun, ama ate chu nasan lou phat in chitin namtin dinga eiho jouse a ding kipe ahi ti akicheh ta. Achuti ahile tunia eiho tailou Kuki Bible ahi tabanga hi, Kuki Bible masanga hi English Bible a ikilet ma hin. English Bible ahi masanga chun Greek Bible toh Hebrew Bible a kona kilet ahin Latin a toh. Hiche ho jouse a kona hung kilet ahin. Abona chu ivet na hile tunia hiche sunga hi Kuki ho eiho lele ikijep tona diu le eiho lele Bible a ikivei toto diu hilouvin. John bung 3 chang 16 a chun ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailutna hin koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa chang khat apeh tile, vannoi a chitin namtin kol le vai ho pang a ho hen Muslim hen ipi hen koi hijongle atahsan jouse le Jesu Christa thu banga chonpa chu sohcha ding ahi ti hi Bible in eisei u thu khat chu ahi. Hijeh in tuni in denomination le eiho insung tahsan thudol a isei uva, inam gal u hijat um tan tun jong Pathen in lengte ho ahiloule thutan vaihomte phat lai a chun ipi ana bol em ti ho khu nung vet leu hen Pathen hi bailam cha natong ahi kimu ding ahi. Israel te ho chu Canaan gam jona ahung lai uvin Mose athi nunga chun Joshua in Jordan gal ahin kaipi tan Jericho kulpi thupi pen tah ahung lhung tauvin. Hiva chun koima chan sehcha jong apan pon, koiman jong thal apan pon. Pathen thupeh dungjui chana chan in uva le Jericho kulpi achim e tiu hilou. Tunia hi koi lang lang chu isei jiu ham kahet thei lou. Bible hi isim uva hi eiho dinga isim lou dinga le Bible chim pha hi akan poi tin kasei doh nom e. Hijeh chun Bible isim uvin khat kan na gun set ding khat ding jong kasei tan, Bible hi eima kivetna ding ahin, mi vetna ding hilou ahi ti jong kasei doh tan. Tuni in kabepa, kachapan jep lai din, ka upan hon phat na kakibe hon in, kachapan jep lai a chun kabe ahi masanga chun Dimapur langa akol che thu asei. Mun khat hin valjin kahi in, kinalsa tah in kamai kaphet in. Kamai sabon a hoitah a kaphet le kana khosunga in kana ki khan me ti chu. Hichu aphet na le pa pu, ana ki chu langa ha koi ta. Mai kibang den amang le. Kache na koima le phaten eikihoupi lou. In thim nu jouse anui. Ei chu le smart sa a kiche. In kale lhun in mingse na kakivet na hile. Kana ki kachal pang a ve. U keiho le he. Ama jong chu ei. Kum 100 a kisong ho nang itohdoh seseu chu ichen khompi ding ho ajo in isimdoh tauve. Matthew lekhabu a inu ten in chu. Chi khu a alna khu bei le paidoh le mihemte chutpha ding ahin. Nangho vannoi vah nahiuve. Lhang um a khopi akisel thei pon, min mei vah vah in lo khu khum ngai poi. Chutobang chun navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng le miten navah u chu mu thei untin, vana napa u avahchoi ding ahi ti chu la. Tunia hin Kuki nam mite ivah u chu ipi ham? Imalam don hilou ong. Kum 100 lhinta Bible seilou sese. Tuhin nute pate mun chom chom a relief camp a um hon jong. Hilai beh khun hung tao tang o kiti ahile. Chu lamkai hon support lou. Lamkai ho tuni Sunday bu ima le kham na thei bol hi tin til bol da ta ta hen la. Ngaina dinga kingai lou, ngailouna dinga kingai ihiu chu. Ithungai ho hoi lang ham kahet thei lou e. Pastor jousen kham na thei nei hiu din ati, ineh soh kei u. Kham na thei bol lou ding ahi, vannoi government in jong akha hi chu. Ei government in jong ikha u hi chu. Ibolna nau, ahivanga taona dinga chun lamkai hon atahsan ding. Kinem Sunday u tah van ngam ti toh leiset jong ga phalai chan. Eiho hi, eini mama kahi jeh a hi kaha sei nom jin u kakiphat lam ni. Ahi kaha sei chan a chu kei jong chu e kasoh thotho e. Ichen khompi te, nangpu terrorist. Imin u hoi pen, leiset pumpia, gam 200 langa kithang pen Kuki ho chu nangpu terrorist amin flash ibol. Tua jong, gam ikihop lele kit uva kit u hi chu. Abol ho dinga chu kipana sum mun ahi na chu. Kei dinga hi. Kipana hi ngai sai lou. Pathen thu lang hung sei hita vang. Kei dinga hi na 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 hi chu. Ka insunga kham na thei nei um ahi chu kei jong. Ajo khat le pastor pa ho khu nu phat phat nam ti ve tau chun. Kham na thei nei kanei a chu. Na kasa ahi chu kham na thei nei kanei jeh a chu abol ho jouse, nikhat le thum thum thi jongle kho kasa lou hi chu. Adih dih hi themkhat khat seidoh don lou. Kajan imutpi chu ka, kajan imut mopi chu kacha hi chu. Abana hinkho ding chu kavet le, ka imut thei lou hi chu. Kakum hi kum 53 val vet hi nalai chu. Kasan hi ve leu chun ti e chu. Ahivang kei kakipah kit chu. Kamopohna hi pastor hin tin kasam kan phat na cha hanla katou jong kakilom. Kei changseh a dinga Pathen hi apha ai kata kala. Kaloi ho ji neilou lai jong. Ahivang kei hi behseh kai ta. Ajeh chu pastor mopohna kanei phat na chu akan jong chu kilom ahi chu. Chapang cha hi katin, powder kimu pong leng katin, samthao kimu lhoh teng katin, vale le na kun chu pastor hi ti dam. Tua hi, kakitehse sa kache jong pastor pa hung e tin pastor kahi jin. Ahi a chu, ka insung mite ho, kajachatna lah sang pen vang chu. Mulama kajolpa in, leiset chunga kajachatna lah sang pen jum kahet lou hi ahi ti na. Pastor kahi uvin. Bible kachoi un, kajah kah kajep un. Thupi tah in marriage kabol un. Twi kanuhsah un. Crusade counseling kabol un. Kabol khin. Lentah un. Kalai na het jing. Nom nang leu hen, da nom leu hen. Thil kibol doh sa le, kifla sa hi, kimo sai lou. Phone a vang chu thil khat chu i download na le, i tha kit le kithat chet. Leiset chunga vang chu mo ahi thei. Tun jong ka insung mite ho, tuni a chilai a um ho, aumlou ho jong, YouTube lah dunga ana ve ho jong, aja angai um ahile, Pastor hon ibol khel ho hi, mipi koma ithum lou jongle, Pathen henga kithum u. Difference chu Pakai a ding ima ahipoi. Bible a in ti beh a sei dingin, kelngoi ching, Pakai Jesun kei kelngoi ching pha kahi tin, difference kahi atipoi. Pastor thu jong kisei lou. Hijeh hin, hiche jouse leiset kivaihoptona ding le kilamkaito theina dinga kibol chu ahi. Hijongle, hiche ho jouse kisonpi a, inoiya next generation ho ipi ahin bol ding ham ti vetpeh lou hela, akile kahi lou ham. Tunin, avel vel a ngaidam kathum in, akisonpi ho jousen chu hi phaten ana gel pha u. Thusim a chun, sai hi mitcho mi thum avetsah uve. Avelin, khatpa in akeng akhoisah uleh, sai chu khum tabang. Khat in abil atham khan, sai chu gudal tabang. Khat in apangpeh atham in, bang lai tabang. Sai chu bang lai toh jong bang hilou, gudal toh jong bang hilou, khum toh jong bang hilou. Pathen chu thil ijakai ho jouse bol thei. Ajo in John a isim doh tan. Atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahi ati. Ima don don hithei behseh. Hijeh chun tuni in kageltoh chan a le, khonunga ho dinga mi ijat ham khat hi, tukah igal sung lele uva Pathen ihounau jong hi, igam sung le, imission sung le, inam sung uva hi, tua ilam jot jing van lai uva hi, mi ijat ham khat kitang teitei ding ta. Van gam jong ti tau, leiset chunga iboi teitei diu ta. Hijeh a chu Bible a umpa thu hi la isah u chu insung uva, ihoubung sung uva, Bible a thu um hi thupha chungnung pen. Thupha chungnung pen hi chu. Hiche a hin um thim leu hen, Bible in asei jing dungjui a hin um leu hen pha jeng ding chu. A background iha hol behseh jeh in, kasopi ho khat kakihoupi le, Kuki ho hi lhangnel sot hi chu. Alhangnel sot nana chu ni kibol ta, Bible Pathen kihou ta ding ham na. Ahin sei ahile, Bible commentary 407 le 704 ati ham khat na chu kasim lou ahi. Bible commentary hi chu, chua chu Kuki ho lhangnel a kisim lou chu. Ichi gilnau pa hi, Manasseh kiti pa chu twikhanglen a hung kia chu chu athil lang lhangnel ten ala. Ama a kona chu sun le pah ho chu ive ta, athusim chu asei le asei lha jeng kit chu te man. Pathen in la atahsan jouse dinga ahin, ahin pi. Kachate nahiuve ti. Eihon background commentary hoitah a ibol uva lhangnel a kisu. Kata jong GMFDI a, ningkum May tarik 3 a konin June, July, May, June, July, August, September, October, November, December, January, February. February jong kichai ta. Lha 10 kichai ta. Hichan hung kilhung ta. Gal kinei. Tahsan thu he tina lai. Tahsan thu hilou e. Tahsan thu ahile, chua hi, phai a jong chen thei, mun tina chen thei. Gal ahi, nam gal ahi. Hijeh a chu tuni a ka insung mite ho, nangho jousen jong, lamkai len le lamkai pipu tampi in jong, tahsanna thu in la hen lang, nam ngailutna hin, sun ni lhum lhum jan khovah in tao sangin, ama ngaitu, WhatsApp le news a hol lele jongle, nangho jousen, mipi thalheng a, ka insung mite ho, ka nute ho, ka pate ho, lamkai len tahtah ho sanga nanghon, Nam a dinga pan nalah u hi. Kagel ji le, kajah jong sa ji, kakiphatlam ji, tunia Pastor Reverend ho lamkai ho, Pathen in, nakelngoi ho, avah mang atam tai. Lhagao khat man sangin leiset pumpi man aphajoi, tia seipa chu, thilha lhagao ahi titi jeng nalai kitam ahi jeh chun. Hiche ho jouse a dingin lunggil tah in taona mang jing uvinte ti hi. Hilai munpi talou in i umnau jeh a. Ajeh chu kabolkhel nau asang tan kiti le. Tuhin hiche lai muna sopi ho, insung uva kona hin, akoi jong chu min jong kisei dan tin, aumna jong chu sei dan katin. Hiche laiya taona hung mang jing kaloi ho phabep khat hi, amaho umna houbung ho hin, ahah diu lai laiya mi ni akoi doh in, mun khat chu gasei dingin, lokap tabang diu khat in kahin, ajeh chu Lamka a pat na hi, iti ti jongle Lamka chulai muna taona manphah louna ding cheh a, mun chom chom a mi ni athah doh ta ding. Chuho jouse ding jong gageldoh hitin, anunung pen in, kasei nom khat, kahin simdoh nom khat um kit in. Bible chang, solchah Paul mama in, Philippi mite koma lekha thotna masa, bung 10, nanunchan u, lhagao khat tah a, nadindet jing u, lungkhat tah a, kipana, thupha, ginchatna lama, kisehtena naum u, chu, jajing nange, Pathen in thupha thei boh peh hen. Tunin jong isimdoh nau anunung pen ahin, hiche vai ni ti sem tile, nanun, nakhan, nakhosah dan u, Christa kipana thupha toh kitoh pou pou hen, ati e, solchah Paul in ana sei ahin, hiche laiya chun ajo langa isei nauva chun, Thessalonica itiuvin, tuhin Philippi itiuvin, nidang phat dang a chun, amun amun a Jesu Christa tahsan ho chu, houbung ho Tuni in, i insung i bol a ichan i phau him tile, jat chom chom a kho khat sunga jong, jat chom chom le beh chom chom a i um jiu ahi. I kitoh thei lou ahi. Hijongle hiche lai muna insung mite ahung ho jouse, hiche kiti lou, koi kiti lou, nang Juda mi, nang koi kiti lou a i kihouto thei nau pa hi Pathen ama i belkhom nau pa ahi jeh in, tuni in jong chulai a solchah Paul in aseina chun, nanun nakhan nakhosah dan atin. Solchah Paul in itobang muna kona asei ahidem, solchah Paul hi itobang mi ahidem ti hi, bung 3 a chun hoitah in kakimu in, bung 3 chang 3 langa kon chun sei namu chet jeng ding ahi, chu jouse ipi bol a kahin sei em itile, solchah Paul jeng jong chu Juda te chondol dinga chu kiseh tah a pat ana la ahin, ahi jeng vang Jesu Christa toh akimuto a Jesu Christa lampanga ahung lut phat na chun, hiche ho jouse chu hakamnan kanei ati ahin. Tuni in jong, chondih kisa jongle hen, Jesu Christa lampanga dinga hi sim thei lou, man thei lou, tabanga jong kila umna ding mun jong um thei ahi jeh chun, lunggil tah in, jing isei doh nom uvin, solchah Paul hin, hoilai muna kona sei em tile, government in ahen tup jou nunga, songkul a kona, pam langa mi ho chu, nanun nakhan nakhosah dan u, Christa kipana thupha toh kitoh pou pou hen ati ahi. Tuni in jong eiho jouse jong, i insung uva Jesu Christan eingailut nau pa hi, Jesu Christa nungjui hi nau pa hi, hoitah keiya i vettup u lou u tai ti hi isei doh nom uvin. Kingailuto le kilungsetto koma Pathen in eingailut uva, eilungset uva, achapa thisan a eilhatdoh u ahi tah toh kilhon in, tuni in eiho insung kive pou hitin hiche laiya, thinglal tah a hin sei ho jong, ahiloule mingol a hiti ho jong, amin thei louna nana chu ipi asei da ding ham. Hijongle lunggil tah in, potna nei tah in che che leu hen, Pathen in lampi eigonpeh diu ahi. Hosea themgao lekhabu a chun, ipi asei em tile bung 10 chang 12 lam chu ve leu chun, nang ding, nang ding chen, apha chu mu chu tun kitu uvin lang, lungset long lou aga kilo uvin ati ahi uvin. Nang ding, nang ding ati pa hin, koima a ding lou eiho jouse hi tunin jong, gam tum del ihiuvin, gam hop nei ding kigo ahiuvin. Pathen hi aphan, inam sung uva, gam tum a ina sei, ina sei pau chu, abol ding inei tapouvin. Eihon ikibol doh thei tapouvin, India government jong anmo bol thei lou phat in, Pathen in, Meilhei lungsunga thu ahin sei in, Meilhei gam tum in pedoh uvin, abeh tah in hin koi uvin, government ho chu Pathen in central government ahin mangcha kit in, central force ho ahin solpeh kit uvin, buffer zone isempeh kit uvin, abana chun state ahung chal uvin, eiho insunga village volunteer hon i kinga u ahin. Hiche jouse chu Pathen thilgon ahitai lang ti. Tuni insung mite ho, Pathen phatna hi i min uva, i mu vang uvin, i sei thei pouvin. I insung pen tamtah in, President pa, chilai a khun atou touvin, ipi abol ham, ibola kipan lou ham, Pathen a kipat ahile, mihem ka kipat khoh ngai am? Koi ham Pathen kalgal a natong thei ding? Hijeh chun tuni in, i Pathen pau chu, Isai themgao lekhabu a, bung 59 chang 1 chu sim leu chun, Pathen chu ama henga taote a dingin ajah louna dingin, ana angong khapon, ami huhhing mona dingin, aban akitan chom khapoi. Ahile ipi jeh a chu nataonau kisang ji lou ham? Nangho tahsa lung ngaichat suhbulhitna got jeh uva, hiche chun Pathen toh nagamlhat jiu ahiuve, ati ahi. Tuni in insung mite ho, thulhun lui lang isei ahile koi tabang in, achesa chu tisa tin, thulhun thah lang houbung lekhathot ho isei kit le, hiche lai context a chu, hiche lai phat na chu kisei het in, i thechavai deh uvin, Bible mong mong in le hoi kata pouvin, hiche phat na chun Bible i kah lou phat din, mol in i jang doh u ahi. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, lunggil tah in, pastor ho, reverend ho hiutin, milam ho hijongle hen, Bible hi lekhabu ahi, Pathen thu ahi, Luke lekhabu lang chu ve leu chun, Jerusalem a konin Jericho jon in mi khat ahung in, ati chu, gucha michom ho lah toh khan, hiche gucha michom ho lah toh kha chun, thempu khat ahung in, apel tai. Levi mi khat ahung in, apel kit e. Samaria kona kholche mi khat in atoh khan, hiche chu akoh ko chunga kon, thao le lengpi tui asun den in, ati chu. Hiva chun jin lhun in akoi in, jin lhun in a chun, sum nong ni aladoh in, hiche sum nong ni chu apen. In neipa koma chun, hiche ngai in ana jen in lang, avat chengse chu kahung kit teng le, ken dit nange ati. Hichea sum nong ni chu, adam chonsetna thoina dinga Pathen in, hiche Old Testament le New Testament hi ipeu ahi bouvin, kijep tona dinga ipeh lou ahi. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, thengtah in Pathen chu, ama lunglhaina teni ho chu chamleng ding ahiuve. Isei jing tauve, Luke bung 2 chang 14 a chun, chungnungpen a Pathen loupi hen lang, chule lei chunga lunglhaina mi ho lah chamleng hen ati ahi bouvin ahi. Tunin insung uva cham alen lou a le Pathen alunglhai nai poi. Pathen henga ipi ham ibol khel i toh thei diu. Pathen henga ipi ham i chonsetna phondoh diu. Eima, eima changse hin, kingaito hitin, i nam pumpi diu le insung uva dingin, tao jing dingin seidoh nom uvin, miching pa Solomon in, mihem chu akihei lam lama, Pakai alunglhai teng le, amelma toh kichamsah ji tai ati ahi bouvin ahi. 16, Proverbs 16 chang 7 a, tunin ka insung mite ho, tuni chana eiho i kitoh thei lou uva le, i nam lah dan u, i kam sei dan ho, i thucham man dan ho jouse, Pakai alunglhai nai poi ti akichen. Tunin separate, i thum thum uvin, eihon i thum diu hilouvin, i thei lou kauvin nei ho, Pathen in ahin goi in separate in i koidoh tauve. Administration in pe diu jong hi, eihon i hadel diu le, eihon i gahasat diu hilouvin, Pathen in in pe diu ahi bouve. Tunin ka insung mite ho, eiho chihnan kisol poi tive, eiho chihnan in jatong doh thei poi. Tunin vannoi leiset government dan in jong, i gamsung uva, government a natong len tah tah jong, imacha bol thei pouvin ahi, i het thei diuvin. Tu chungin, i insung uva hin, IPS ahilou le, jat chom chom in eiho jouse jong, min a eihol theina dinga adeilou nunga, constable khat, tan suspend ahung kibol le, i puna in i thangtom in amaho noise thei kahi poi tiuvin. I kipat u le, mi tamtah i boi tauvin ahi. Tun jong ka insung mite ho, eiho kipatna sanga chun, Pathen chu lunglhai leu hen, achate taona ngai ding pa chun, aphalam lama eipui ding ahi. I sei na ka ti hanin, ka phat chan chun hin sai katin taona thudol a, hung lamkai kahi jeh chun, kahin seisao jep tan in ngai them un lang, taona a dingin, thil dang jeh hilouvin. Kitaopi to cheh u hitin, hou lamkai ho jouse dingin, taona ana mang u hitin, Pathen in phat eipeh nau jong chu, tuni, jungsa kei hile, jinga hung kichai ding ahitan. Pathen in, Pathen kamcheng potdohsa chu, kimoh nung le lou ahi, ka insung mite ho. Tuni ni chilai hin dem ho chu, genthei thu hen lang le, pha pu ti ding koima kim lou di ahi. Ajeh chu thisan kibang hi ding, insung khat hi di. Hijeh chun kei jong pastor kahin, ka pastor sanpi ho jouse jong, insung mite ho kitao khom mai tin, adeh in, inam sung u hi Pathen lunglhaina nam mite isoh theina diuvin, Pathen in chihbutna eipeh hen lang ti chu, ithum nom nau hi in ding, adung pen seitan, hiche lai muna tuna pastor ho hung kalson ji ho, aumna hon, mun chom chom a, ga bol den thei ding dan a abol ho hi, Pathen in apanpi theina dingin, ajeh chu, Daniel jeng jong chu, humpi kul sunga kile lut vangin Daniel a ding humpi chu ave lut in pon na. Hijeh chun gentheina mun hijongle toh thang boi a um sang uvin Pathen in aven theina diuvin amin jong seidang katin. Hiti chun ga kop ngal u hitin. Chuna banin hung nung pen a taona point thum dinga pastor ho ding ahin. Chule, dai ai khat pen i ding le i insung uva eiho jouse, ikingailut to theina diuva, Pathen in chihbutna eipeh na diuva, taona mang u hitin, achaina chu keima hung pang in kei jana chun, keima thei top chin taona namang tai tivin. Pakai kakimanchah nau jouse in nalungheina kachanna kamantung diuva, phatthei channa kanei joh theina diuvin, nakoma kangaichat ho kahin ho jouse hi, adoncha kaseidoh ho, kathumkhah ho, phatthei neiboh kit tauvin tin Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Kipa ume, Pastor Ngamlun a konin, tilkhouna le taona, aiken hung tah in mang uvin. Tuhin, abana talutin, abana taona, aiken khat eilahpeh diuvin, ka u Ngainei, ama napiu te. Amasan, hitobang phat pha eipeh pa Pathen thangvah in hen lang. Tulai hi mipi ho, nangho itin ipi, nalungthim u ipi ham ti kalungthim ahi. Kalungthim hi thu kidong le kidong, kabang hi um jing in na aging jing in. Hiche kalungthim a ging jing pa chu kaphondoh nom in ahi tuni hin. Nangho jong chuti nei te le. Ajeh chu inam sung u dinmun hi ivet na le. Hiche lai a Pathen Lhagao in a-o eijah sah uva, nampi a dinga eikou uva, kanel kal ding ila ding lai tauva, lunggel khat nanei cheh diu katahsan ahi na. Ipi jeh hitam ti hi. Ti bouseh kagel hi. Pathen kadong tai, Pakai ipi jeh mong mong ham. Nam gilou te, nam louchal te hijongle vang. Hiti lom lom a hi, gal thu, thu, thu a bol um talou va. Hiti lai GMFDI mun a, na lhagao a, nahung dil na, na o ching nahung jah sah uva. Hibang se lom lom a, takam uva kakinel uva. Face to face a kinel keu hilou. WhatsApp a kinel, Facebook a kinel, aphat mo le Twitter a kinel mai thei le tau. Na ti Twitter a khong ko e tau na, cha tun ta ha ko. Ipi jeh a Pakai katia kadoh. Jan hi khat vei ni chun. Kalungthim a hin na. Hitia hung answer hung kipe chu. Apengthah. Ei pao hilou ve, Hmar pao a hin kihoupi chu. Bao pengthah nahi ve na. Kama pengthah pe ben nahi ve ti tong hi. Alungthim a donbutna hung ging tan ahile. Nidang phat dang lai in, Joseph kem ibol teng le, isopi ho. Pu Chungthangjao na hen nang ama, hilou in jong kihou ding ding mo nung pu moi hi, revival program na ikom ding, counseling ka jao kom. Ahile, thusei ho na ti bao pengthah ti tu, kama pengthah, na tam tau kati. Pathen in eibol. Kidang kasan. Kama mu ne nem ko mai, kalungthim a thil ading ding jing e kaphondoh lou le thei lou le kata, kin khen ding pu. Hijeh chun tunin hilai mun a mo kikol u te kanom e. Kei jong kakikol e cha kane. Ajeh chu pengthah thu hi kasei ding. Thil a kathil ti chu kei jong. Eden a pat a ichonset nau hin sut lhau in lang na. Sut hin sut in lang na chu. Calvary, Bethlehem a eiho lhatdoh dinga Jesu naosen hung peng chan sei kit in lang. Aban teng le hung thanglen, hung thanglen a Calvary a thisan le along a eichodoh pa Jesu chu chu chu. Isei thei soh kei chu na. Hiche a chu ka huhhing hung kisan tai ti jeng a chu. Athing put kati jeng na. Hiche chu seina hi chu o bao pengthah ti chu na. Kama pengthah nei ni. Sunggil lam hilou na. Ahi kha deu. Hiche a hi ti kini hi ding. Achuti lou le. Pengthah na Jesu Christa huhhing pa lengpa kisan a. Pathen chai ho chu iti Pathen lhagao o ja thei lou ding. Na ti ti ani ko ti nang ja thei lou na. Ani la la ding a lhagao cha. Ima te hilou pen tin jong ka na. Okay, okay. Pathen loupina dinga kan doctor sunga chai thei ni jong le na. Mipi masanga thil ho a ikiphon sah u tin. Isei sei jeng uvin, ihung lhacha uvin. Thilha hou ve tiuvin. Hiche thilha ho hi amahon akinodoh diu ni, ani no ve na. Hia chu duty u ve kihe ngai. Chule, pastor ho hi duty u ve. Chi tulai pastor ho hi nosa diu ve. Pastor ho hi nosa diu ve. Ite no man ve ngai. Ama hi ni thum jou le tha gon le Moreh a pat nan pui u. Kum ni e tana sunga lutna. Tua hi Doctor Jangkhopun koma jan u. Tuni thum jou le ka tha dei tai ti ahin. Gamkao na. Siam in doi min kau min tai ama hi nei kiphonsah diu. Tuna chulai a mipi jouse lunggil tah lhagao mei a i hal diu. Vantil ho um ahin. Amu ini ho jong i ve ngam pouvin in doh diu ahi o. Ahi ni na kisei lou le na thi di ta chu na he na. Na he chu na. Na tha ko na ti ni ja le tai na ti ni ja kiva na ti. Ha? Ni thum a hoilai ti na tha di. Ha? Ipi? Khat in chi lang chang to. Mi min chi lang. Ipi na ti min sei pa na. Ha? Hoilai ko na na tha di. Bua ko na. Bua ko na na tha di. Ko ma pa chu. Ko ma pa chu. Ala ho chu tu sa na nang ga hoi ti ta. Ta na nang ga. Hoilai pa na ka tha di na ti. Anao bua ko na na. Amai kum ijat tam nan bol na. Kum ni. Tu ko chu. Tu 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 khan tu han tong sa sa. Hoilai pa na ipi a kum ni kum ta ai tai na ti. Kum ni ai tai. Tuna chu ti dan a nong ding ngam lou, ipi dan i vet ngam lou, sei ta. Ha? Ka kichai, pum vet lou ahi. Ka mai khat sese vet ka tiu na nom lou ahi. Tuna hou lhacha tampi, Pathen lhacha tampi lai. Ka bon ba kan hal lou lhagao mei a. Hilai na ho kihal di na mun chu na he na. Lhagao di ho ka mat na mun, ka tha na mun. Na liang tiu na. Na thi na ka hal di na he na. Ka tha di na. Ai, pi na ma ba ta lai chu mai pi ma ta. Ha na ba ta. Ha ta. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Na kan ngam am? Beta, beta, beta. Ipi ham na mu? Ipi na mu am? Hang? Sei ta, ha ta, sei ta. Sei ta. Vantil, asei nom lou. Hapin sei ta. Vantil, hallelujah. Chung uva eiumpiu, Gabriel vantil ho, Michael vantil ho, bon vantil ho na mu jiu ahi na. Hiti tah tah in loupi kasa vel vel a ka toh ji ahi. Ngam lou ahi, Gabriel vantil ho na ka ve ngam pen jiu ahi na le. Keiho jing jong, alhacha ho jong nei vet ngam lou ahi na. Nangho tabang kitha na ho na. Na bol kit dam sei sei ta. Na bol dam, na dam, na bol dam, sei ta. Ha? Ka dalha de. Nan mu kit, nan bol kit chu la. Nan bol kit dem. Nom a lai na, nom a. Nom na sam lai na nong kipolut chu. Iti am? Ha? Iti am lai mani? Ha? Nom na sa lou. Iti ong. Iti ong. Ka kichai. Thilou a kichat na mun chu la. Hallelujah. Hallelujah. Pathen mi ti am na mun chu la. Jesu na ka na. Lampi be kithilha na ho. Kisugim na mun kitha na mun chu. Na dalha na, na dalha lou di sei ta. Ka tha di ne ta wa. Kikhan ta. Hoi chi na de. Ha? Ka dalha de. Hoilai na lun ham? Anaobu. Ka naobu jan jan ma va. Oil pi Themkim koma ma hin na, Themkim in aboipi hin. Anaobu jan jan ma va, ajan dam thei lou, he lou um thei lou, he chu. Thilha ho na bol chu ka hin na. Tuna pa na dalha din. Anaobu na ha sukha tam? Ha? Na dalha le dam dam ka jan diu ham? He? Na dalha le dam jing ding na. Hallelujah. Dalha le dam jing ding tuna na dalha. Nang sukha kit dam ka tha ding nang tihan ta. Tihan ta. Ha? Ka dalha de. Nang sukha kit ta lou ding na. Na dalha ding na le. Nang sukha kit ding ka lou ding hang sei ta. Sei ta, nang sukha kit ding ka lou ding. Ka tha ding na, na minute khat chu. Jesu mina ka ha kit ding ka tha ding. Nang toh kha kit lou le. Ka tha ding le na kit ta. Dalha toh lai na pot ding. Ha? Hoilai na pot ding ta. Amit na. Apil a. Phatmo dan la hon kithol dan la hon. Ale he kithol dan la hon. Sang kila kithol dan la pon ta. Mipi jousen Jesu mina kana khal ni. Kithol te, kithol te, kithol ta. Kiba ha lo le te, kino te, kino le te, kino le te, nam so le kama kitu ne chu. Kino te, kino te. Apil ni na le cho po te ne chu. Ahet, ahet, ahet. La chun da ha yang da. Jesu mina da ha. Hallelujah, in the name of Jesus. Chalo ta. Ti nan la na tham sa. Amin chu ipi ham? Nene. Ha? Nene. Nene. O ne. Ne. Ne mo na chu ga be ta ro. Hui na mo. Ga be o ne mo na chu ti ta be ta tho do boi. Ate lai ta chu na ne in ne ke phat ta sa. Ga ki do ga ki do ne. Mo mo ding do le mo na mo. Kam kam kam. Lang mo lang. Jesu ka te to te. Jesu, hallelujah. Nom na sah tam, nei mut ka Pathen in na damsah ta. Chong boi, mi jan in kana tao tu hi, mi nom ni ko ne, mi na ko na kipam, kisial hi da na kipa lo, ka kipa e ti lo. Asa ba ki ba bang nai the. Hai the. Kan na mi wa ki gol di pai diu ta. Hai cho ta mat thei lou, kichatna lam va chu thilha u he ki. Thilha, thilha no lo thei lou, chu Jesu mina kiman. Kichom le boi na dam ga sa nan, kichom thap ta, kichom thap sa ta. Hallelujah, amen. Ta kichom thap ta e. Kichom ta, kichom. Ai, kipa ta. Tin ki hung kipui o. Tin ki na la sa dinga hung jeng dia hung lou hin na. Tuna na pha na hung ba lou ne ngaidam chang lou de. Ye la la kha pi hung sa lou de ngaidam lou de. Ama um pi no hi. Pathen loupi din kha pi hung te. Hallelujah. Pau na, Pathen loupi nei mudoh na. Pathen phatdan loupi ni mihem te kama te lo wai te lo ta ni. Pathen thangvah in hen lang. Tua i mo dungjui chun phat chi sa lai kum kum tabang chi tan tin COVID-19 jo kum ta ta bu chun. Pathen lungset na jal in kidang lai ka ga di in la la mi nong en o. Naote ho ding maicham hung sempeh ji o, tin mi Joel Vaiho koma maicham sem ta da tin. Ni na khat ka chapa ko ka chi ni na ni ka mi ta ka mu kidang ka sa ga ni tunin ka sei ba mo min. Tu chun la la ma min ka dong. Sonia kiti nu na mo pa mu. Kitchen langa natong chu, keiho katou phat, ahung ka mi, ahi, thisan mu kai tu. Kahin pha dia kamu masa. Sa mama di. Amaho chun ana hetsah u hin na. Kei chu khatvei kamu chu. Sa bang. Ahin ma du la tu jing. Hibang kati jat lai ta chu la la me hem mo keng la hung pang o ti. Kati jat na chu kiben ahi ba ni na. Ima chun Pathen koma kakilhai, kakilhai na. Hiche Satan ho hi, eiho noi a heta la la ma ti. Kati jat ke na. Akeng a kaga pan ta. Ama chu hoiya hung kon ni hin, hoiya hung kipan nau, itong mi te ni hi bang ati. Lucifer ti la asuna pa ho kahi. Van le lei kikah na Pathen u eihen uva. Thi thei lou, hing thei lou um kahi ve. Hiche pat tah in nu chani hi, achanu damlou thim, men's problem thim kan, kan pui to. Ahung dan chu kasei thei lou, kiletsah thim a chu. Jesu neilou ho pao dan khat an ko to na. Mi choi ba la ka vet le hin, ham, ani ti da, ka ti da. Ele na ho la ti keini nu ta um na thei poi ati le. Hiche Lucifer nu cha dan ja. Ama nung chu kihon noi ahi bou ve ti. Ama nung chu kihon noi ahi, kihon to. Tamon nei del lo khom ding kahi bou ve ti. Kati ja na. Hiche la chu chilai mu na hi mi piang tha lou lou mo ne na pao ti poi. Jesu neilou a hiche lhagao bu mat ka nam ga jao ngam ahipoi. Akiman ho chun aloi ho het kit ding chu, atin chen na lo. Hiche jeh hin, chate ni kom jong kium chu na, amani ana bol ding kha jong le. Message ka thot tan. Boi, lhagao bou na lo to jong jong le gangtah a, pengthahna pat pat te bol u te kati to. Ahile, apat pat lou chu la ni thei pon, counseling cha pat an bol. Ka kipa mama jeng in na. Ati chu, agu a um ding chu Satan in ahung gel ding chu. Ahung gel kit te le ama sanga hat do tampi an kipui ding la. Matthew vai mu chu la sagi jan an kipui lam na. Aga ta, chenna ding ho lam mu ta lou pa. Ka chenna lui a cheng e ta hung le. Agu a um chu mu pha ni, lhagao bou sagi ta ka lu ko na ding. Alo na ding ta lou ding. Hia chu, hilai hi agu a um thei lou ding hi. Pathen lhagao hilou Satan lhagao pat sang sang cheng ding to. Pathen lhagao chenna lou a chu Satan ho. Alut pei ding na. Hiche tuni ni boncha vai het ding na, het sa la ve ding. Hi ko lou tin, kammei na bau pengthah, kammei na pengthah hi kha ding chu na. Kicha lung behseh. Hichea chu, lhagao natna, kise tampi ijat uva lang ahi ti hi. Pathen a konin, i hamdon na kamu ding chu, ka phongdon nom mama ding. Achuti lou la Pathen thu kahe ding le. Tia, tahsa degree u asim u chu sangtah tah asim lou chu. Ahivanga, tahsa Bible sangtah tah asim na mi nia chu, pangput thei hilou chu na. Hiche jeh a chu, kelngoi hon ka o ja ding ti chu na, Pathen. Ka kelngoi hon ka o ja ding. A kelngoi ho, ya ita Pathen o ja thei lou ham ti pa chu hi ka lung na. Hiche chun tuni hin lunghang hang pou te. Ka result mu bang ba chu. Pengthahna dihtah, na dihtah pa Pathen lhagao a kona. Kikhelna pa chu min anei teng le. Pakai o ti mi lungsin jatan ti hi tahsan kani ta kan sei ho tin pang lama. Tuni hin tampi sei kong tun taona iman hi diuvin. Ahile meithai tampi imu ve ho lah jong. Israel te lang meithai tampi ana um e. Ihe ve na. Ahile, hiche Sidon kho a, Zarephath na, Sidon gam a Zarephath kho a meithai nu chu iti dia Pathen in ama le le kaman tan ko mai de. Tuni hin lung hi Pathen te kati to na. Ipi jeh a chu, Zarephath kho a meithai nu khat khat to kaman tan ko mai de o. Hiche bang hin, Pathen hi, anop nop na kiphong thei ahi ti jong isei thei lou to na. Ahile, Pathen natoh ding le, Pathen toh gon gong thei ho loi. Hilai pen ta kiphong e. Ale, hiche gollhang chunga kiphong e. GMF Diamond a kiphong e. Pathen dinga tohgon sem ho loi na. Planning bol ho loi chu. Kati na. Pathen tohgon jong isem tang chu. Toh dan dan hi, tijat dan dan hi. Hiti toh adung kiphong le, hati toh abung bung a vai thei na. Hiti toh chu. Hichea chu Pathen mu thei lou chu, ija thei lou. Zarephath kho a meithai nu chu. Acha sese toh kibang. Ahivanga. Pathen ging mi, Pathen o ja thei mi, a kiphong ngai chu. Zarephath kho a mi ho te kha, na ba dingin ka koi nai, ti lou, ti chu na, Elijah koma. Meithai nu khat na ba dingin ka sei nai chi, na ti chu. Aga chi a, meithai nu ge, kelkot phunga thingkang ana chom a mu a chu. Ka don ding tui nei pen, ti tui. Tui soh dinga che kon chu. Kam khat beh ka neh jong nei choi pen ti chu. Pakai mina ka sei hi, tua thingkang ka chom hi. Changbong kan khat, thao jong kan khat, seh seh bou ka nei tai ti chu na. Ahivang hin bol ding ati chu. Themgao pa chu sei chu, atahsa ahin bol chu. Ahin bol a pon khat hung peh a pan chun, ama changbong chu abei bei ti nei tapoi ti chu. Athao tui jong bei ti nei talou chu na. Hia hi Pathen in akiphonna dinga adei mi ho hi, itobang mi ham ti, ikhum ngai kasa chu. Kam ka nei nai, lei ka nei nai, hilai a gollhang chapang khat na, ahilou le GMA dei, iti ka bil hi, ti ha, ka nangong ta chu, ka jachin behseh na, jachin ba ta, mi na chu. Hiche keu chu hilou in, ahile. Naaman mipha pa, mipha hi la sudam ai ko la, ama kisudam hi bang ai na. Loupi ham, Pathen in manna nom anei ko. Hiva man nu chu ham, Israel nunga chapang nu manchah kit chu la na. Aman, Apinu koma, Naaman pinu koma, kapu hi o. Israel gam a na. Um hi ta ve, kapu thempu pa henga ti, dam ta dinga ti asei mei mei pa nun. Ipi ham, eiho la hile vang, pastor ho le, chapang kikip ta nang thusei pen ta ti mai ding chu na. Ahivang ama kamjam chu Naaman dinga loupi tah ding kit ta chu na. Aman lengpa koma thumna nei ta chu. A report ta chu. Lengpan Israel lengte, lekha kathot ding ti tan, ata sol pe jeng ko kan dan na. Damna hi kimu ding phat le phat lut poi kati na. Ati tan, ahile lengpa chu na lunghang kit ta chu. Iti le kahe eiphin ham. Ti hi, themgao be kahi a mi kasuhdam te ham. Thempu be kahi a ti alunghang chu. Ahivangin, asudam ding pa chun, ahet kit pei ta chu. Elisha chun na. Ti hi ngai so ta kati chu. Achi le, Elisha henga chu galut lou pi chu, room lang galut lou pi chu, kotpi pung bula hi Elisha chun. Chenang Jordan vadunga sagi vei gakikum le chun, dam theng sa tan ati ti chu. Tua chu Naaman kipa lou pi chu la, Naaman tam dan chu lai lou na. Eiho lai hi, sa sa la Naaman tam ai kati chu. Thempu pa toh ding tin nang bol. Pathen toh ding tin nang bol chu. Naaman gel dan chu hung potdoh in tin, Elijah chu na, Elisha chu. Hiti hin kapha dung uva thamin akhut tel to le leng tin, thamin tin, hile, kadam ding ahi. Tua Jordan vadunga sagi vei jen bou, kiphum ding ahi so. Jordan vadung sanga theng jo, na. Abana le Damascus na. Vadung hi, Jordan vadung sanga theng jo ahi. Hiche chun kisil ta le tan, ati chu. Ahivangin, adamna ding khat jong hin tin, asepai ho loi chu. Asepai ho chu. He pu, kapu themgao pa nasei chu nung tang u, chutile nadam ding chu atile. Hichong chu ajah thei kit chu la, chu bang hi kisa pa na. Che a Jordan vadunga sagi vei kiphum le. Naosen hun thah banga. Aphah chu bang, aphah chu dam ding, ahitai ti mu ve na. Hia chu thunun kitiang hi, sochatna khat ahi kati chu. Thungai lou, thunun lou kiti chu. Lhagao thang sochatna lampi a, akot ti kha. Tuni hin, thunun tah in ding. Pathen toh mun ding keiho sei ngai poi kati. Pathen in direct a natoh na um tin. Indirect na, Pathen natoh ahi kati, crooked hand ti. Na, indirect natoh ji chu Pathen in. Eiho hi hiti hin bol le, koti hin bol le, iti uva, Pathen toh mun ding in gel lou chu tuna kan na tao te kati. Pathen nangin ipi nabol nom am nang chu chu he. Ka nam sung nang nangin na damsah nom na na thu he tiu te na. Hiti hin bol na Pakai. Ahilou le, UT nei pe vin lang tin nang ti ta ko ka ti ko. Ati ko man, te man te na ti ko na. Pathen ya ka na pa ngan se ko le. Ti chang ti ki ti ko na ti wa chang ka chang sing in tin. Achaina in, i taona diuva. Moab le Ammon chunga galjona alhun dan pa hi na. Edom gam a kon le Twikhanglen gal langa konin mi hon tamtah nangma dou din ahung kon tai. Veta namaho chu En-gedi kiti laiya Hazar Hazazon Tamar khoa pansa tauve ati ti uvin ahi. Hiche chu lengpa Jehoshaphat koma hung sei chu report bol chu na. Ahung report ma chu Jehoshaphat chun ipi agel tam. Chuphat in Jehoshaphat in jong akichat tan, Pakai henglam hol din ama le ama kigu jenge, Pathen loupina chang. Eiho lah a chu, i thempu ho, ahilou le i Pathen lhachan a tong ho, ahilou le gam lamkai ho. Hitobang thukitna chu abol u chu na, ijat khat abol lou tam nau le. Kichat kichat lungthong chu la, i galmi teu chu ho dinga. Te lou kiu chu. Hia chu Pakai henglam hol din ama le ama kigu jenge. Chujongle Judah gamsung pumpi an ngol din aphong tai, ati na. Hia chu, hiche thuphon sa ho sese chu hi ve tunia lai hung kalsong ho hi. Kati nom e Pathen min a, hing jing Pathen min a. Ka khoa jong ka tao nai, kholai ka tao nai, tia mi kal ka mai chu. Nampi kong nei chu le lai hi. Nampi an sao lou le, ang ka hepoi. Kuki Zo nampi mite la na jao van. Nampi kikou na muna na ga tao kise lou ham. Hiche thuphon jeh a jum le ja, ijat na to ta uvam. Kei jong ka hat u e. Ka lhagao lungthim a, ka mitlhi ka kitha in ka jotna tam e. Iti ti ei kihou tam. Hiche lai a Chinkholam in nei kou tah tah jong hi ati. Koi Chinkholam in na kou kha pouve. Pathen lhagao in na kou jong ahi. Chinkholam chu oimo teitei ding bou na. Hia hi i dam uva. Gal le tol Pathen in eiven uva nom tai chen phat le Chinkholam den lou se prize ka pe de ka tu. Chipi chu ka gel to. Abang in, kei vang ka dem poi. Ka vang ka tahsan lou pi. Adem lou ho toh tahsan lou ho reng khat nahi ve. Aha tho ve. Hia chu Pathen koma Pakai. Hiche lhagao thuphon hi ka seidoh theina dingin, ahilou le, miho lungthim, miho lungchang tongkha ka seidoh thei ding, lhagao chimna neipe o, tia sun le jan a ka kai Pathen koma. Seidoh kha thong chu na. Amin ngai nom behseh lou nalai. Nangin seimo bilbel a nasei ti ding. Nana ka tu ka ka ni nom na. Aman khat a sei thei tu ka o ta tu. Kicha thim thim na. Kicha ti ka mo kicha le ba. Kipat lam thim thim a kichi nalai. Kisei thim thim lou nalai. Pathen koma chihna hi ko ngai. Sopite ho tuni hin ka le. Tuni jong Pakai pen ati. I nam lamkai pau. Pi Kai pu janin Pathen ka tang le. Ama hilai mun a bel hi. Ija soh gei in jong asei uvin. Lamkai khat ti a hilai jim hi dei mun a sul la na um um jeng ati. Nge nge lamkai hi in kum 70. Val pa tum thal iti kap dam kati. Mi tu ka kihamil behseh ni na danu ka tam tai ti hi tam na. Ka gam hi neo ba ta. Adi ti lai mun a kitoh kit jong hi. Ai lai ka keng dam mo ja. Thanglian sei le la lam he nu nang mi la to thei ni poi tai to sa ti thang le. Pi kai pu na, PS koma to ve ti ti. Ka koma PS ko lam lam ka het tha lou ti la. Ti sei na ti sa ka lung bu lam na. Ama to janin. Pau neo chu sei chu ka ha het mo behseh. Ka chu ti kitoh tu tu an le. Nung lang chun ei ko hi, diam, chi nan lu ei ti pon na. Malang ahi nan ti ta ti. Ya kidem na ti ho na mi tong chan dia dem ding. Mi kun dia dem ding. Mi sama dem ding. Kidem sang chun Pakai ma chun nan la sau ti ti jo. Tunin GMF dinmun a hung soh kit lou lai bonchauva hi. I to diu kin ka het chu. Insunga jong. Yan phi nei to diu chu na. I problem ding tamtah ka gel in ka to na mun hen ka gel gel jing. Isei bang a family, inkon kin kei a tahsan na kho vang kipah inte ti ka tahsan in. Hiche la chun kei jong ka jao le ka kipah e na. Ai bang a kum chu. Ei a i sopi jong um kit chu na. I to le ki ka kit chai. Amasan na insung a bana bana ti chu na Bible. Hiche chun ka hung ji teng lou le. Gam le nam a dei tao pa te kan na tao te ji pon na. Hiche jouse din ka tao le. Phat a kichai ji ji. Ka puna mama jing. Sopite ho tuni. Lungta pastor pa, pastor pa sei bangin. Lunghang pou te, ngaidam lou te. I ngaidam u le Pathen na mo te kitoh ta le ta. Lunghang pa le ho dinga. Sopi jo bang di chu na. Hichun tuni lunghang pou te. Aphat te hung hin jong le ipi to le ho thu tante. Ahivang jong, i tao ding te ko chun tao tin na. I tao nau dal dan thei ding thil bol pou te ka ti hi. Tun ko hin chomcha khat kan la na hi, i phat lam kum puma kan la hi in. Jong hi ka them behseh pon. Achaina kei in ka sei nom chu. Tuni hin i lah uva Pathen hou na chan a tong. Mi jat tong mi jo, Pakai min in khat ding hung ding u le ka nom e. Me pastor ho. Ko ba lo. Nge. Kipa me no dai ka tin ka tham. Ka tin ka tin. Tarik 15 ni a thuphon. Number 31 na chu ken, sun le jan a ka kapina. Thucheng hi kan sim tha nungin, nangho kin gel bang, Pakai lha tobang. Ama ka manchah a, na nam sung ka hin pui bangin, manchah thei ding aum poi. Ka thupeh banga na chol le nangho jong hiti kipana chu na chan diu aume. Hiche hi ken ka kapi chu nangho kin gel. Pakai, ama tilou, ka nam sunga man ding ka thei lou, hitan ka ti ka bou jang na chu. Ei le kiti lhagao mi sa mama jeng. Bible 30 bei ka chai ta. Na. Ham hoi ko na tu. Mun tina camp crusade a ka che ta ti ta. Pakai man thei ding nam sung nai lou, chon lai lou. Kei jong ka ti Pathen kisa mama, Pakai man thei nai nai poi ti chu da na. Ti kikhol u te ka ti chu tuni a. Pathen man thei ho chu itobang lungput nei ho ham ti pai. Ita ngai ken diu a kan het nom chan tin tin. I bonchan tao tin. Tao chaina chu, Evangelist hin mangin, tao chaina hin mang ti bonchauvin ti ding tin tao u te o. Vahchoi dia lom, ahi. Tahsanna, na kom bia te ho, nangma. Dana ngailu Pathen, achungnung nangma ahi, na min kathangvah uvin ahi. Pa, tuni phat a jong nangma henga, taokhompi a. Damna nangman eipeh u hi kakipana lom lom e Pakai Pathen. Dan le tun um jongle nangin, dan le tun umlou banga neiumpi jeh un namin kathangvah uve. Nang tahsan te ho, Pakai Pathen. Kichat louva um ding kahiuvin, ti kahet in namin kathangvah uve. Atahsan ho dinga, nangma muntah Pathen nahi jeh in namin kathangvah uve. Mi tampin nangma hethei lou um jongle, ahechang ho jeh in namin kathangvah uve. Tuni nikhon Pakai nangma hung kichoisang kit in lang. Gam leiset nanga hin, namite keiho nangma a kahiuvin. Pakai, chena lungthim them kavop na diuvin, lungset tah in nangman, chena neivon uvin tin nakom katao uve. Kachonsetnau ngaidam thei Pathen nang nahi jeh in namin kathangvah uve. Suhkhelna ho jouse nangin neisuhdeipi uvin lang. Nangma lampi chu keiho lampi toh kibang lou. Nalunggel jong keiho lunggel toh kibang lou ahi. Hijeh chun tunin Pakai kahet them na diuvin kataona ho lungset tah a sang dingin Nazareth Jesu Christa mina katao uve. Hallelujah. Kipa um lheh jenge, hung ngai nei a konin jong. Pathen a kona houpina thuguh te ho chu ding ilah uva seidoh thei in. Hijeh chun Pathen thangvah in um hen lang. Tuhin aban le cha lutin minute pung khat hat ding minute 7 8 bou aban le hijongle tuni counseling ni ahi jeh in ichate nga thotho diu lou a. Counseling a jaose, ajao lou vang chun ikhen kal nga lel mai thei u. Ajao sese tuni pung 3 tah a kitao lou lou po hei ti mai thei diu in tin. Pung 3 lom lom vang chu kati tapon. PS in tua hi President pu in seinom jong anei. Chuti hetsah lou a kho jong um. Hichu phondoh na hetsahna toh. Aman achaina le aman adei het o lou pi pen chu aman hin het pai pai tin. Hiche a chu mipi taona ichai uva le tunia hi i program achaina hi ding tan. Tun ama phat na pe taute. Pakai sangpen kathangvah e. Pakai pha. Pha jouse. Hallelujah. Pakai phatna simsem lou ichan jing uvin. Delhi a SoO group ho jong chu tuchan gei um nalai hite. Ajeh chu Manipur government chun keihon kadei tapouve tia eipai phat uva chu Manipur Assembly kichai hi anga uva. Jana chu Assembly kichai hi. Ajeh chu Assembly hung sung chun kholama khun thil khat bol uva nang le amahon achung khat ahin bol kit mai thei u ahi. Hiche jeh jong chu hin tin, Pakai Pathen in itaonau asan jeh jong hin tin, akhongai jing un. Na ticket u cancel kibol na ngah jing un da, angah jing u ahi. Hijeh chun Pakai phatna, tuni lha lam le ijat mai thei u. Ahilou jongle, chairperson asei banga chu, sui kai jongleu, kai hih jongleu, Pakai dei bang Manipur u hen ati ahi. Ijong chu dih thotho e. Ajeh chu tua amaho kinoptona hi, SoO group le government thalheng ho kinoptona chu, eiho, isei jing u separate administration dinga chu UT ding, atiu hi ahi. Ahinla Pakai Pathen chun, nangho thumsa apen jo kamu e tia ahile. Hiche chu ahile, sui jong akai lou mai thei u. Akai uva jongle, ol ol a Pathen thu hung machal jing in tin. Ahinla mipi tamtah le het thei lou hon. Ibola KNO le UPF in SoO bou khosa u ham ati. SoO a kikhosatna chu, SoO a chu separate administration dinga kinoptona UT dinga um ahi chu. Hiche su chu extension ahilou ahile, duty kinoptona chu kichai ta chu. Mi tamtah in hephalou a. Gal chu hoi kap man ti chu. Gal chu i kap vai le min tu chaga na chu duty dinga kihoupina chu kigenoptona kinei a. Ei phondoh kal u kinga lalai. Sui kai nam lou a le chun, i kinoptona sao duty jong kichai kiti nai chu. Hiche mi tamtah in hepon, kap hen, kap hen. Ipi nasei nau ham kati chu. Duty chu anei ve, state dang taute, independent dang taute, nati vai le chun. Khat le chai kihou tu, a kitha pat kiti chu. Hiche chu ahile kap ding a chang a mu chu nahon nan polou ngai ve ta. Gollhang a kap ding chu, aum e, aum mo pouve. Nunga ho le a kihil pai tai. Hia chu thu hi, hechen lou ahi, WhatsApp a thu la, thu la ho hi. I bol lou di le. Hia chu thu ho chu. Ei do masat ding chu la. Hijeh chun mi tamtah in PS iti kihou se jongle mi a don pupui. Hiche khu phatna ahi a. Apha lou hi di ahi a na. Ahivanga chu hung van nang kihoulim le athu seipi masat ngai chu. Athu ala hen, hela, khuti hen, khati hen. Kimo sese chu. Koron kaha, suru kaha, khatam. Kumila kaha, sa ta na, na, government sui kikai chu na. Jan hi chun kipah tah in Pakai Pathen in tangno sangin, Chittagong Hill Tracts a, KNA, KNF ho chun government toh kum khat dingin sui ahin kai uvin na. Kipah in ahi. Abul lama chu nasatah in kipuipi jo. Abul lama nasatah in kithopi u ahi. Ahinla phat chomkhat jou chun ka number ka khel phat na chu kanung thoupi talou chu. Ajeh chu Manipur government hin eikap u hi na mun jouse eikap u hi, eiho gollhang ho sa kikap lou chu. Pathen vantil te toh kikap u chu. Hia chu eikap khut lou phat uva hi foreign ho, Burma langa ho, Burma lang KNA, Burma kiti ho. Ahilouleh Chittagong Hill Tracts a KNA, KNF kiti ho. Abon uva hi foreign khut alhung tai tia report apeh u chu. Amaho kithopina jong chu sopina la kingailu ahi. Amaho jong chu manchah. Eiho kalval a ho jong nei ding chu pouvinte. Hijongle Manipur government gel dan ahi. Hitia foreign country mi toh, hilai a ho toh kithopi uva kap uva. Hia chu hiche KNO le UP ho, UPF ho ahi bouve. KNO le UPF ahi bouve, galkap hi. Hijeh chun amaho sum hi ladoh, ladoh ti chu. Hijeh chun Pakai Pathen in jong ahen, eilungset uvin, eipanpi jing uvin, government ten jong tuni lha lam le sui hin kai uvin ti ikinep nau ahi. Ahinla tua sei bang chun Pakai thu thu hihen. Ajeh chu Pakai koma chu ilampi ding dan chu ni ve kanoh le. Ani ve a fail chu. Aban a kadoh ngam tai. Pakai keiman kahe nai ti a chu na. Pakai ngan sei jeng u te la. Pakai e, eiho dinga pha ahi na. Ajeh chu Pakai in eimapui dan hi kasimdoh nom in na. Kei koma kei eipeh gift ho chu mi jouse te ahi jeh chun, hiche khat in simdoh katin Pakai thangvah ho hute kati ahi. Hiche masang chun, Kuki Inpi ho chun jani jingkah chun hung uvin. Tua hi assembly tou ding chu Kuki Inpi Manipur ho kati. Hi amahon asei u chu kagon u hi, khatna chu houbung khat hina dinga pan kalah doh u ahi ti. Anina chu thingnoi mi sese khat hina dinga. Chule MP ding jong hi koi sot ding ham ti thil thum chu kei hung dong. Ka lunggel ei sin sa na, apa sung kei kati ahi. Hijeh chun hiche thum ding chu le hon taona nei hung te. Ti chu, lai jong le, in lam hi jong le, taona a gel ko ding chu, kan nei lhang ahi. Pakai Pathen in ngailutna jal a eihoupi nau ahilou le eipeh nau chu, adate chu amasa hi kahe tapon. Kei Kholpam a kaum pet chun tarik 6 le 10 kikah ahi. Hia chu founder nu koma ana dalha, eithilpeh u chu hiche hi. Na nam mite nanga kona lungmonna anei ding u ahi. Na galte a kona galjona nangma khut a um e. Galjona nanei ding ahi. Na chunga kalung alhai e. Hangsanna le vaihom themna kapeh nahi. Vannoiya jat dang midang ten kidang ahinsah ding ahi. Sina jong kapeh nahi. Hiche chu May 28 ni chun kahung kisan e. Ahile nilhah chun, Pakai thuphong ahung kin e tin ahin pouvin. 28 ni nilhah mama chun, hichun kahung in ahile Pakai Pathen kavet chu kei jong chu kalungdong tho ahi. Ahung le tahsan dam, tahsan lou dam. Ti. Iban a Pakai katahsan e, kataona kanei. Hiche chun thil ni eiti nei. Kakhut chu alan, akhut chu alan kalu chunga akoi in. Nam gollhang ho dinga khut ja taona ding vaikon teng. Gitna chu, navaihopna gam jouse kahuhbitpi ding ahi. Hiti chun neilha kon chun hikom a itao jing uvin ahile June, July, August, September, October, November, December, January. Ima ja pon e. February tarik 15 ni chun, hikom a tao ho chun. February tarik 15 na taona, Pakai thuphon, item number 9 channa chun hitin ahin sei kit tan. Kamipa hin solun natin, kei jong Evangelist pun eikhut jap pa chun kache. Hichun, nachunga galjona kapeh ahitai. Kipah un, thanom un. Keiman gal kajo ahitai. Nangho kalungmonna le nachung uva kakipana tonsot in um jing tahen. Tunia taona nei ho, namitlhi ho, namitlhi lonnau, tahsan a nataonau, keiman kamipa chunga kakoi tai. Lungmong in, thanom un, pontho un, hangsan un, galjo in kinem un, meiti kong jing un, ati tan. Ahile, 26 ni chun, eiseipeh kit tauvin, 26 nia taona chang ho, athuphon ho, 21 na chun, item 21 na chun, kamipa kigel in, nagalmite hoilanga um gam hitam? Keima neitahsan jal uva kathilgon ho tunin namu tauve. Tunia nagalmite hoiya um hitam? Nagalmite thaneina ho jouse nang chunga kakoi hilou ham? Nangma nagalmite chunga galdou din nakibong nai. Hinla tunin nagalmite nangma maingat a kidoupi ding aum tapoi. Chun nikhat chun Pa Hehen chun kipat tilai a, hichu September 22 kichai a, chaina che ding kati chu. Ham ati chu ahi, chu jo wa chu ahi. Evangelist teni kahung kitaosah hi. Ahile, Pakai in hiche thu asei ding ho jong eijahsah nom in tin. Chutobang chun, kulche lou chun kaum in. Ahile, Pathen in eilungset uvin, aban ban in eihil jing uvin. Nangma nagalmite chunga gal dou din, nakigong nai, hinla tunin, nagalmite nangma mai nangma kidoupi ding aum tapoi. Hiche thil chu keiman nakhut a kakoisah hilou ham. Ajeh chu nangman jong keiman neitahsan in. Natahsanna kavetna, natahsanna vettah jal a, keiman hiche kabolpeh nahi, nahitai. Hingjing Pathen hinbel mipa chu mi hampha ahi. 22 na chun, tunin nagalmite dou dingin bel a chun jam un tin. Nahung mu ding ahi. Hichu keima tahsanna kona kapeh thil gon ahi. Keima kigotna bangin kalungthim natongkha tai. Galjona chu kapeh nahitai. Tunin hiche natahsanna, hiche tahsanna anei jinga adindet chana chunga kathilbol mang taponte. 23 na chun, ajeh chu kei kamite kisih a tahsan tah a kakom ahin bel teng le kangaidam a galjona kapeh ji hilou ham. Kami Israel te jong kathu banga chon teng ule kasuhdam jeh a amaho nam mite sanga hatjo thunei, ahatjo ho sanga thaneina kapeh jeh a katun ji banga nangho nam mite jong kathupeh nanit uva, nanit uva le, chutobanga chu katun ding nahiuve. Hiche phat chu hung lungvah tante. 25 nia chun, tunin ka-o ja a hung mi vangpha nahiuve. Ajeh chu hiche galjona hi kamipa chunga bou ahipon, nangho atahsan ho jouse le nanampiu chunga uva hiche galjona hi chu ding ahi. 25, angahna chun hitin asei tin, tunin kavantil a ahatpen Michael in tahsanna jal a nagal nasatpeh uva, kamipa khut a galjona kapeh tah jeh in, hiche namelmateu chunga hiche gal asat in, kavantil Michael in hiche galjona anei vetsahna in hiche galjona chu kamipa khut a kapeh ahitai. Pakai in phatthei boh piu hen. Hitobang tah a chu Pakai mi ngailutna ahin. Hijeh chun i pastor ho, i lamkai ho, lekha kasuna kathot chu, manchah a kathot. Le on khu jong chun WhatsApp mun jouse a, Chinghulam khu nen, nang ho le me ti. Ai, koima kahu ahi, Pathen, huam ki pho Pathen jo kahu ahi kati. Ada nam lam chu nan sin, kahung phat le, thilha lengpa chu kano ro ne. Koi la thilha lengpa ipi na siam kati. Ko pu pan kei kahi ti chu la. Ko pu pan kei kahi na Pathen u, kakhut kakeng a soma hi. Kiphonsah ahi ti chu me ko pa le sibai. Amani December tarik 5 min Pakai hung kinung phon kalou da dang to ta chu. Tua koimacha thilha um poi. Nangma le van Pathen bu mai hung ven. Tarik 8 la min hung lang hi kati chu. Aphat katha hung nom che che. Apo han cha Reverend o Pastor o dau sin ko thon. Nang ding o. Hi ko mai. Nang o tahsan Pathen thu nang sei ding. Aman na don diu, ama to na keu thei lou ahile. Sa ka kai no no diu ahi. Nang ngam lou ahile. Adang man nu sei ta lou diu ahi. Kati. Ale Saikul a mi khat pa ma chun. Ka kingailutpi thu tho ahi. Nam chunga tahsan mi khat ahi. Ahipoi ni thum fasting dingin. Manipur pumpa na hin phung che, ZFBI a ahi ti. Pathen in ti chu nasei poi. Pathen in asei poi. Hi koma hung uvin nati. Na. Loi ho la nu te ho phachompi jong an. Ngol la tao ding asei nauve phat khat chun. Alang, angol nom nom hon ngol uvin ti atao thum nauve. Ahivang Pathen hichan geiya kihambol nang iti pouvin na. Ngailutna jal hung bol pouvin nati ahi kati chu. Hijeh chun hikom hi bel ding kati ahi. Ahile, khat le ni jong chun kahung diu ve tin. Delhi a kona, aphat kakisei le ticket chu ka akhel uvin. Tu tarik gei chu ken kasei le. Ajeh chu tulai jep jep ahung talou hin Pakai Pathen. Kati le hinge ti ne. Numun khat jong chu nasei ne, nau le kaina khat, room khat kape ding ne kati chu. Hinge hitabang chun Pathen lungset in. Kong thei thei chu kong hoi ta. Mipi jong Kiko, chutabang chun, ibol thei chan, isuhmil thei chan, isuhmil ngai tan kipa min. Ahinla isei bang un mi toh kinah lona bang bol ponte na. Ajeh chu jingkah nikho lhing ding ahitan. Avangse, Pathen hin toh kha hung lhang lhun ding. Khutia nang le hung lungna val u le, phalou ahi na. Lamkai ho hi, i vet di mai mai. Jani chun nal ta. Mi jong chan sen, evangelist nu. Pastor hon hung no do min. Thila, thila ai le. Jani Reverend Pau me le. Hoiya pastor hon ka del nam di ma. Pastor hon Paul in ti le ma. Paul nong ding keu sunga to. Jesu Christa lhagao nei lou ka iva le, ti chu na keu sunga to hung lut le. Ipi ka del lou, ka thi lou diu le ti. Dia chu na. Bible a um na, Sceva chate ho chu, thil hao ko na. Keihon Jesu jong kahe uvin, themgao na, nangho koi neiu kahe poi tia mo chunga chu chu asim doh kha ahi. Nge. Chutabang chun, eiho hi Pathen lungset ichang uvin, ipa pa me, ni jong, alua kan sim doh ho chan chu na. Pakai koma kipa thu sei ke. Jesu kei ding seh seh ko ni na pumpi a ka Pakai ni pi o hi e. Pakai thangvah ko ni hi e. Pakai hichan chan a nei pi lu hichan chan a. Na kamchang ta jong nei thutep na ho. Ka ja bang ka kipa ve. Pa, jing thaini ta tu tarik 8 na. Thaini la nga din la Pakai hung kit ding. Pakai nang kit ding nga la len ka kihou ve ta nga ding. Ti me kit ding. Holy people, hallelujah, ti sa ding na. Pakai thangvah u ding. Hichan chan a hi um pa, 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 pa. Amen. Amen. Ahi. He Pa, na phatna jal in tuni phat in ka nam mite hi jat jat toh hin Pakai nangma thangvahna, nangma vahchoina, na min loupi dan le nei kithopi nau ka kipah nau simsei lou kan phu. Ka kipah uve Pakai. Na phatna jal a, hibang gift nei peh a. Keima ding sese lou, ka nam pumpi uva dinga, nangman galjona nei gonpi, nei pe u hi he Pa. Oi, ti kidan tam he Pa. Hibang banga ka lhagao jong, ka tahsa uva jong, nangin nei kithopi nau hethem thei lou lai ka hou lamkai ho hi. He Pa, nangma in nei seipeh uvin, nei helpeh uvin, nang nei puipeh uvin. Na tepna, hapta thum na tepna jinga kichai dai tan. Hijongle thu phat chan gei a. Pa, hou lamkai ho, Pastor, Reverend kiti ho, Evangelist ho, Missionary kiti ho, ahung thah kamu tapouvin. Lungset in nei solpeh uvin Pakai. Na phatna jal a ka nam pumpi u nei huhhing nom u ahi, akidang in. Bible a chun koi hijongle atahsan chan nati bouvin. Hijongle kei hoi teitei a na lungset na hung sunga puilut teitei ding nei tiu hi. Nei gihna uva ahilou le ka chung uva thilse nabol gon ahipon. Ka boncha uva na lungsetna nei chansah nom. Na lungsetna ka chan teitei ding nadei ahi Pakai. Ka he ve he Pa. Hijeh chun he Pa, nangma mama nei koupi tauve. Keiho le keiho ka kikhou uva le ka kilunghan gam tauve. Lungset in nangma nei thempi uva ngailutna jal a nei kou nau hi kipah thanom tah ka hung uva, na phattheibohna ka chan uva, vannoi mite jong adan mo ding na seipa chu, na phattheina chu ka chan theina dingin he Pa, na lungset ngaichan ka taona ahi. Tuni nikho go louvin jing jong le phat chan in puikhom kit uva nangma ka thangvah uva, thai ni le nangma in ka ding uva, ipi thupha nei pohpi diu ham, ngalal in ka um uve he Pa. Na phatna simsen lou hin na chate tamtah in hethem hijongle, keiho tamtah in na mi lungsetna ka he tauve, ka tahsan uve he Pa. Nangman na chate jat jat in ka hung uva ka tahsan uva, nanga kipana ka nei u toh kilhon a, ka chung uva nei thilgonpi ho nei pe tauvin tia ka tao u he Pa. Loupi thangvahna usit nanga hihen Pa, tuni phatna na phatna nei chan uva, na lungsetna jal a, na thua ka kitilkhouna ho, na vahchoina la ka sahna ho, ka dei ka ngai ka lhutna ho jouse jong chu, ijakai nangma loupina dingin i lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min nei sanpeh un. Amen. Amen. Ahile, iti dan a, houin kaina chi phat le, ja lou ding kati ne lou, ja ding chu houin jong, Pathen houin khat na chu. Ahivanga ama khu mihing te sah, Pathen i houkhomna diuva, i kisah u mihing khutsah. Pathen houin khat ja ding. Na ga ja chu ka kipah e, kei jong Pathen jong kipah ding ahi. Khopang na ga ja a, na ga tou a. Na hung kikhen phat le, na koina mun a nan ladoh a. Pathen in akhut tah a sah kiti chu eiho hi hiu chu na. Pathen in akhut tah a sah, a Lhagao Theng chenna in theng pa chu eiho hi hiu chu. Kholanga ja kitan na gaja, kikhen phat le nahung a, nalahdoh a, hilanga atahtah pa nasuhboh. Dih dih na. He, akibungbu tun nai bou chu. Abungbu langa lam jo. Ania ja dih ti nei chu. Amasa ding pa chu, masa sah le chu. Lut jong le chun, pot jong le chun, theng kave ta. Hiti ma. Nalut phat le, nakiti ma, hathina naga kithensah. Nahung pot phat le, ngai ngai nahi le, kana lou. Natahsa uva Pathen choi-an uvin e ti chu la. Ipi ti choi-an ding ham. Cigarette hin chenna long, along nana kom te na, akong kithol jen jen ding. Chapang hon, wa, Pathen aloupi e ti ding. Kinaisai ve ta. Akilo dot dot ko sikhal he ti chu na. Sikhal ko. Hin lo phei na, hallelujah, hallelujah. An lo chai pha la. Praise the Lord. Dih lou. Nu tia. Kimuto lou na sot te, loi tia hung vo, Pathen loupina ding kei khai ni ga mu khom. Ai thei poi. Ipi ti Pathen choi-an ding ham tile tunia. Jukham pa, tunia jacheh, tunia khaini mum, kuva ne, chi chom chom hi diu he. Brown sugar, BS, iki, nang. Ai si ong chi kilungdong kei ta, latest mong mong khat a kou kit ve ti, ipi ti a kou um te, BS, BS ti kit nu. Ajat jat ni bol u chu na. Hiche nabol ho, khamthei atheng lou ho, Pathen deilou ho, Pathen in theng nahi, Pathen nalhatdoh nakihet chen phat na, Pathen chenna in theng khat kahi ti nakihet phat na, nalungthim nasuhtheng a, natahsan nasuhtheng a, tahsan dang dang ho napailha, Pathen bou jang kei a natahsan a, hinkho theng naman a, masanga kham dehduh pa, tunia pat na akham kimu kha talou. Hei ha. Masanga ja lhun lhun le, iti tam, aja chet kimu kha talou. Akhaini mom hat kithang, akoma toh la khaini nam the chu, khaini mom mom nam talou, mom talou, ipi jong la la talou. Sikhal ho lo talou. Ani abom pi ho la pi jong la la talou, alung u dong ta. Na. As, hung ki-on dang dang han nang hila. Pathen a si lou pi kiti lou di so. Masanga on dang dang pa jong chu. O, Pathen an nei phat na, kham talou, limsat ta, on talou. Chuphat le chun mite hon. O, ama kona chu. Nanga kona Pathen loupina an mu ding. Hiche chu natahsa uva konin Pathen choi-an uvin e ti. Amasapen a pengthah cha khat mu thei a kilang ding masapen chu tahsa thengna in ko. Nale. Hetthem theina vang. Hiche chu Eden chonset, nitin chonset. Hiche hi, ka pengthah cha khat nahi a na. Nanung che teng le abol ho, lungthim set ham, mi nasei set got ham, thil phalou khat naneh got ham, nabol konchat le, ju nadon konchat ham, khat la o khat hung ging ve ta. Nangai bou. O khat, kan seipeh diu hi, Pathen cha nahi kihetna. Bol tahih o, Pathen cha nahi, naga kijah chensah ni talou ham, naga kihet ni talou ham. Pathen cha nahi tah chu men nakilom tapoi, antia le Pathen o ahi. Hiche Pathen o chu najah poupou a najui le u, kipa thu seina kakipah e Pakai. Kelngoi ten kelngoi pu o jah ding ti banga chu, o nan jah le Pathen cha kahi ti, nakigeldoh chat ding. Amen. Nalelhah ding. Nangah ding ta chu. Mom da jeng ta. O, amom got le ki-oi talou kati. Pathen in thisan a lhatdoh. Ga kihechen ta. O, man man kia na ko chan thua. Tuna chi kin, hiche ho mei mei a Pathen toh kakikhen ding uva. Kanom tapoi thi ding jeng ta khai nian pai lha. Di chu na na. Nakilom tapoi antia le Pathen o ha. Kakipah e Pakai na o nei jahsa. Namun theng kalo ding jeh a. Atheng dinga. Nangman nei dei hih o nati ding nalelhah. Hichu Pathen o ahi. Nomtah a nadon thei a, namom thei a, o najah lou le kikhol phan. Hung kikhol pha kit. Langkhat a o khat hung ging kit ve ta. E, bol ta, bol ta. Leiset le chu me. Mi nang a bol che. Pasal ki khat bei to bol de sa bol ta. Bol lou antia le Satan o. Jui lou ding pa. Aw ni hung jing ding. Ai, nai sai lou pi lai pung. Het chen na vam. Henge. Tua hi, achaina mong mong dinga, thusim khat kan sei ding. Nga deu ta sa.